لا يكلف الله نفسا, муха дара иза? НуьцӀар цхьаьна тӀедуьллуш дац боху. Шаьш и дин дуй, и цхьаьна нуьцӀар тӀедуьллуш дац боху. Кхин цигахь дийца оьшуш хӀума ма дац, кхеран тафсираш, мафсираш, уже и шайн идеологи тӀейилла нахана дац, и чекхъяьккха, сказканаш придумать дина, цунна тафсираш ял цхьа ерстина, цхьа названиш хӀиттина тӀе дац. Отменённый. Мила хьадина отменённый боху къамел? Кто имеет право это отменять? И хаттар ду-кх сан, арабаш, арабаш отменить дина, арабаш. Ну, это понятно, потому что арабы сами это и написали, сами могут отменять, хӀунда аьлча олуш цхьа хӀума ду-кх. Ас делла ду дош сай, айса даларе тера ас юха а оьцур дуй бохург ду-кх иза. Отменённый бохург хӀун къамел ду? Къуръан чохь яздина долу аят отменить дан мила ву? Единственный, хилча а даже, цу заманахь, цу пайхамарс аьлча, понятно дарий. Ас хӀара аят даийтинера, ас нийса ца аьлла, со нийса кхетта ца хиллера кхунах. Короче, со галваьлла хиллера, АллахӀ галволийла ма даций. ХӀара ву галвала вешаг. Адам ма ду яра. Кхо и аьллахьара, понятно дарий, со галваьллера, нийса кхетта ца хиллера, со хӀара дӀадоккхуш ду шуна, дӀакхайкхаде аьлла. Ну, масийтта бӀе шо даьллачул тӀаьхьа, муьлш бу ца хууш, непонятный цхьа нах шайна выгодно ца хилча, дац, отменённый ду аьлча, только дебил может это принять. Маршалла ду шуьга массаьрга, там же вариант есть, когда он признал дочерей Аллаха, цхьа кхо гира даьлча, цхьа бутт баьлча, отменить дина ма дуй. Джабраил даийтина, не Джабраил ему нашептал, а Иблис нашептал, я неправильно понял, отменить ма динера цо. В общем, варианты такие, что все эти отменённые, это, оказывается, ему не Джабраил нашептал, наговорил, а Иблис. В общем, получается, он мог общаться и с теми, и с теми, поэтому гарантировать и даже все остальные суры и аяты, кто ему нашептал, или Иблис, или Джабраил. Панелях и всё, что с ними связано. Я снимала вам, видео мои не сохранились. Они не сохранились на карту памяти. Я чё-то с дуру, я решила, что я смонтирую, на компьютер не перенесла. В общем, мне это безумно. Я просто совсем от религиозных деятелей это искал. Куда щукан до, но я просто предыдущие деятели. Как это пытались согласовать классики? Многие муфассиры, например, Ат-Табари, Ибн Касир, объясняли, 256 относится к индивидуальным отношениям. Нельзя силой обратить конкретного человека, а 9.29 к общественно-политическому порядку, война с народами и государствами. Другие, Аль-Куртуби, Ас-Суюти, прямо писали: аят «нет принуждения» отменён, мансух, аятом меча. То есть даже в классической традиции признавалось, согласовывать их очень трудно. И часть учёных выбрала путь насха, отмены. Ну, висталах, да, просто отменённых хилари. Короче, в исламском мире идут уже 1000 лет, идут вот эти разборки насчёт этого. Ибрахим. Отменён посредством меча, бахара, а? Наоборот, ма боху цара. Муха, муха. Вот в чате GPT он говорит, что, как бы, по мнению авторитетных и большинства учёных, Ибн Касир, Аль-Табари, Аль-Куртуби, этот аят не отменён боху. Но с ими двумя не отменён, а другими, наоборот, отменён. Из GPT ю-кх сайнага. А хӀун версия? А, последнюю, он так размывчато, ну, там вывод, как бы они такой делают, что этот аят, вот второй аят, он его как бы не отменяет. ХӀинца шуьга цо йина вывод муха ю, согласно вот этим учёным. Внутри исламской науки есть две линии. Апологетическая, нет противоречия, потому что речь идёт о разных сферах. Вера против политика. И юридическая, честная. Да, противоречия есть, поздние аяты ограничили или отменили более мягкие ранние. Современные критики Корана видят здесь именно идеологическую эволюцию от свободы выбора к военно-религиозному императиву, отражающему политическую ситуацию в Медине. Маршалла ду шуьга, кефирский. Ибра, эксперт аьлча, привод хетта со. Ламаз тӀехь волуш, цхьаллега цхьа ладугӀуш вара. Лилбазера ду, Делера ду аьлла, иштта тӀе харжахь бахо вай. ХӀара лилбазо иблисо ларе хьаьххаш пайхамаран иза Къуръан чохь хӀун деш ду? И хаттар мича хьур ду? Иблисе аяташ Къуръан чу дӀаяздеш хуьлу АллахӀан улле. Цигахь кхин а ма дуй аят, собар делла, синца дистхуьлуш. Не, да, иблисан тӀе а теттина цхьа юьст, постоянно да, юьст довла лууш ду, хуьлу-кх вай цхьа иштта. Иблис вай дарий, вон хӀума иблисера ду, дика хӀума Делера ду, АллахӀигара ду олий. Да, олу 29-й, дика а, вон а шадерг цхьаьна дӀа а даьхна, священный АллахӀе уггар чӀогӀа шатугӀуш йолу книгаш яхьа яхьна дӀа а яздина. Алло. И караеана зуда яц, иза цецъяккха магош дерг хьаьнгара ду те? Шингара 50 на 50 ду те цу шингара? Я цхьаьнгара ду те, АллахӀигара я иблисигара? И пайхамарийн гарза вала хӀунда магийна те иза АллахӀо, ша ваийтина волу пайхамар иблисиг наиб хӀунда яйтина цо? ХӀинца хӀокхуза гой? Мы, когда мы заменяем один аят другим, 16.101 ду. А Аллах лучше знает, что ниспосылает. Они говорят: «Ты только выдумщик», но большинство из них не ведает. Дальше 2.106. Бахата выдумщик. 2.106. Мы не отменяем никакой аят и не заставляем его забыться, кроме как приводим лучше или равный ему. Разве ты не знаешь, что Аллах способен на всякую вещь? Я-то уже знаю. На всякую дичь, дика, да, ты? Сега хӀинца гой, и это, например, 2.106 сура. Короче, как в начале, изначально. Ага, суна. 2.106. Да, да, Ибрахим, иштта, адмисан карара йолуш хилла АллахӀе, ца нормальнаниг дойтуш, юха диканиг дагадогӀу, хӀинца диканиг дойтур ду аса олий, важа дӀа а догӀу. Одна из самых последних сур, девятая сура ду, иза чӀогӀа агрессивная ду. ТӀаккха цу чохь дерг более цхьа приемлемый хуьлуш ма дуй иза, потому что одно другими отменять деш хилча, хьалха дийцинарг, тӀаьхьа дийцинарг, хӀинца тӀаьхьо дийцинарг дуй. Масала, ас тахана деш долу къамел, цхьа кӀира хьалха дина долу къамел, хӀинца ас тӀаьххьара динарг, хьалха динарг пересмотреть дина деш ма дуй ас хӀинца деш. А не наоборот. Ну, адамийн качество шу-кх АллахӀе. Адамех тера ву-кх 100%, массо а хӀуманна тӀехь. Цхьа а адамийн кхунийн цхьа а разница яц. Шен кхано гӀоле хӀума дагадеъча, пайхамарца дуй къарбеш хилла, къиза ву кхин Аллах Дала, шен мастег хуьйцуш, шен мастег гезиг дӀадуьйтуш, шен мастег юха оьцуш. Ну, цигахь кхин хӀун хила йиш ю адамийн, например, тахана адамо цхьаъ дуьйцу, цхьа кӀира даьлча, цхьана под давлением шишан тӀе хауьйтуш, уже кхидерг дуьйцу. Ткъа цундела цхьа иштта хӀума ша дац. Хьаъ дечи, Ӏовдал къамел хета суна, Дала ша аьлла долу къамел дац, юха эцна, юха цул диканиг дагадеана де. И хӀун къамел ду, Дала цул диканиг дагадеана боху? Вообще, ойла е, Ибре. И хӀун къамел ду, Дала кхин а гӀолиниг дагадеана боху? Извечность, извечность, карана в пух и прах разнести йоккху цо, оцу хӀумано. Когда мы хӀунадина новые аяты заменяем старые новыми бохуша, извечность Корана вообще мужриийча буй, затакфирить бина байина болу. Абсолютно бехк боцу нах бу уьш, потому что они утверждали, что его не извечно, что Коран. Не, вай боху, и ма доху, Дала тӀе ша йолу шайн дебилизм, шайн буехал, шайн аморальность шайга Дала тӀе хьоькхуш, и ма дуй новкъа дерг. Хьо шу Дала боху бохуш, нах хьехош буьйбалла лелаш бохуш хета. Цхьа а хӀума ца боху Дала. Дала хьуна хьекъал делла, хӀума дуста. Вайн нохчийн дайша вайна тӀе а диллина, хьайца дуста хӀума нийса ду дац хьажа. ХӀорш ду нехан туьйранаш тӀе а хойшина, эздит деш буьйбалла лелаш бу хета. ДӀахаьчча цхьа а бусалба яц уьш цхьаллиг цхьаъ. Цхьа а бусалба пачхьалкхе дӀайоьдуш яц хӀара котамаш. ХӀета, шайн дин шаьш къобалде боху вай, нахана туьллиг чуьйлал ца лелаш. Дала хӀун аьлла боху, хӀий Дала юха гӀолиниг гича хӀун аьлла. Дера ца гӀо, шуна хӀун дела ву шу коьрта чохь вего, гӀолиниг гича. А изначально лартӀахь хууш ца хилла, цунна эксперимент еш ву кхин. А, хӀинца иштта да, иштта хир ду ас бохуш. Представь де кхин Дала тӀе кхуллуш йолу харцо. И хӀун дела ву шу тупой череп чохь вега. Ас боху, иштта Далла тӀе харцо кхуллуш бу. Дала иштта ма ца дой тахана, оьгӀазвахана со, ца хуьлуьйту ас децарна, иштта буьйса латтор ю ас. Ан Дала хӀинца хуьлуьйту ас бохуш, хӀумаш лела ма ца дой цо. Ша дерг плавно хьадогӀуш ду, что ма кхоллар дуй. ХӀора шаьш хуьйцуш ду. ХӀара военная пропаганда тӀехь йолу хӀума ю хӀара дуй, шайна цара цу хенахь дина долу. Метта хьовсуш хӀинца, суна тӀебаьхкина уьш, хьал дешан. Делах теша, ас боху, со Делах теша волуш ву, Аллах теша боху цара. И мила ву Аллах боху ас дуй, суна ца вевза тхан Дела вуй. Тхан лулахоша, гуьржиша, Гихаметти олу цунах. Вукхара бог олу, тхо массо а тешаш ду цунах. Тхан цхьа Аллах ву, иштта тхоьга аьлла, и хила веза боху аьлла. Хьай мила ву аьлча, хьан дерг кхоьллинарг ву, ас бог ма ву боху ас, хьан дерг кхоьллинарг. Ӏадвити цара со тӀаккха эцу хенахь. Ле, джизйо, униженный хила дӀаса а олий, цхьана хӀуманна тӀе ийзо цара со. Со вообще ца кхета эцу ситуацехь дац. Массара, массара иза ма ца вуьту, хьан зударий дӀабуьгу, хьан бераш дӀадуьгу, цара лайш бо, хетайо. Юха шаьш дика лелабо бо лайш, царна дика яа хӀума луш, дика кхобу шаьш. Хетайо, дера ца вуьту, хьо хьийзина. Дера ца вуьту. ТӀаккха шайна деш, шайна, шайн обогащаться деш, за счёт народов лелош ма хуьлу цара тӀаккха. Причём тут Дела тӀаккха уже? Со уже изначально Делах тешаш стаг ву. Суна хаьа, адамо дина доцу, цхьамма дина, вай Дела олу цунах. Важа научный агӀор объяснить де ца хаьа дера, хӀинца доказать ца дина дера, наха иштта Дала кхоьллина ду, цхьамма ца дича, хир дацара аьлла. Со тешаш ву аьлча, луьйчу ца хилча, тӀаккха и накъост шен кисана ойла еш ву, и вац кхин цхьаьллиг цхьа хӀуманна ойла еш ву. Чисто шен обогащаться. Шуьга зачитать дайталаш. Так, он просто, две противоположные традиции. Аш'ариты, суннитская ортодоксия после 11 века, учили, что Коран несотворённый и вечный калам Аллаха, но отмена понимается так: в вечной Умм аль-Китаб, первичной скрижали, уже заложены разные повеления для разных времён, то есть не Аллах придумал, а просто разные аяты раскрывались в истории постепенно. Му'тазилиты, рационалисты 8-9 веков, говорили, что Коран сотворён во времени, поэтому идея отмены для них проще. Аллах ниспослал одно постановление, затем заменял его другим по мере изменения обстоятельств. Именно муътазилиты были в конфликте с ортодоксами из-за тезиса о сотворённости Корана. Второе. Как объясняет противоречие вечности и отмены? Ашариты говорили, в вечности Аллаха оба текста существуют одновременно, но реализуются для людей последовательно, поэтому отмена — это не изменение в Боге, а изменение в адресации людям. Критический взгляд. По сути, это логический компромисс, чтобы сохранить догмат о вечности Корана и объяснить историческую эволюцию откровений. Третье. Проблема на уровне текста. В самом Коране 2.106, 16.101 прямо говорится о замене аятов. Если книга вечна и неизменна, то упоминание отмены выглядит как внутреннее противоречие. Поэтому апологеты объясняли это термином насх. Бог изначально знал, что будет ранний закон и поздний закон. Но это уже не чисто текстовое, а богословское толкование. Итог. В ортодоксальном суннизме Коран вечен, не сотворён, отмена лишь разные предписания для разных эпох, не реальное изменение. В муътазилизме Коран сотворён и отмена естественная смена законов. В современной критике факт наличия аятов о насхе и противоречия, например, 2.256, 9.29, указывает, что текст формировался во времени и отражает эволюцию общины, а не извечное слово. Вот как-то так. Что более по-человечески. Как бы адамо дийр долу хӀума дара. По мере поступления информации человек со временем меняет свою позицию, пересматривает свои видения. Откуда появились лицемеры, он их называл? То бишь его сторонники, Мухаммеда сторонники, которые с ним, которых он переманил на сторону ислама, а потом начали противоречить, ну, в смысле, с ним оппозицию, я говорю, по-современному. Он их называл лицемерами. Уьш мичара бевлла? Они не могли понять. Ты сказал, Аллах, Бог сказал вот так вот. Мы делали вот так-то. Так же, как ты указал, по велению Аллаха. Сегодня ты говоришь другое. Через месяц говорит третье. Там потом четвёртое. Мог возвратиться исходному, мог не возвращаться. И начали от него отходить. Ещё в начальный период, даже в первый год у него, дуьххьара, да, у него в течение даже первые 5 лет всего было где-то 100 сторонников. Всего лишь 100 сторонников. Так, не вру, вру, вру. Так, 5 лет, ну, чтобы не врать, не соврать. Ну да, да и что, не более там 200. Первый год у него там 2-3 года, у него 30, 40, 50 всего было сторонников. И даже они начали отходить, хотя уверовали в ислам, но начали ему предъявлять. Асмаларин селхана иштта аьллера, тахана иштта бохуш ву хьо. Тхуна нийса ца хийта. Ты чё-то хитришь, чё-то там мудришь. Он их по всему Корану, вот он их, который называет лицемерами, это не кто-то там, это его сторонники. То есть человек, просто биографию его надо. Каждая сура, аят. Это ежедневно. Тахана с утра до догӀуш ду, к примеру. Он там, настроение плохое с утра, догӀа это плохо, уьш дац адамашна. Делкъал тӀехь малх баьлла, жара, не, догӀа уьш ду адаман, без догӀа никак нельзя. Вот так вот он менял практически постоянно своё мнение и утверждал, что это от Аллаха. Князь. А эти его сторонникам это надоедало, и они начали, они не уходили с ислама, они начинали в оппозицию ему вставать. Он их назвал лицемерами. Князь, вот смотри, если, например, какой-то аят ниспослан, чисто логически, вот передача идёт какая-то, да, там, извне, передаётся, так, какая-то информация передана, затем через некоторое время она пересмотрена или, как, я не знаю, уже любой бахьана хӀоттавойциг, она заменена, заменена информация. И вот это устав какой-то государственный, будь это идеологическое предписание, всё что угодно, если это заменяется оттуда же прежний, уже заменённый текст надо изъять как-то. То есть его надо изъять и новый туда вписать. А если они оба остаются, и тебе не подчёркнуто, вот, например, как Идигов с Яндарбиевым подлог сделали в Конституцию, они даже не подчёркивают, какие статьи они поменяли, почему, как бы описать ца до цара. Ну, если даже нужно было оставить прежнее что-то, да, без изменения, ну, чтобы это дошло до других, там вот это тоже было, но теперь его нету, это подчеркнуть дина хила ма деза. Или цхьа дополнительно аят хила деза, оха сура, шолгӀа сура, 256-гӀа аятан меттан, исслогӀа сури чохьа, 26-гӀа аят даийтина шуна аьлла. Цхьа аят даийтича, ага, всё, тоже тебе понятно. А когда этого и этого нету ничего, и у тебя там полное противоречие, и какой-то цхьа хъоьш вылезает откуда-то и говорит: «А, хӀара отменённый ду шуна, хӀара ду шуна, во имя Отца и Сына». Хьажа, хьан деш юкъера далахь хӀинца. Ислам мирная религия бохуш, и лозунг ю-кх цара лелош даима, ислам дин хаза ду, там, къаьхьа де сийна цӀе ю бохуш. Вот берём вот эти два аята. Сражайтесь с безбожниками, там, многобожниками, короче, с кафирами, где бы они ни находились, бохуш долу аят ду, пока они, короче, не примут ислам, аьлла. И важа аят ду, ислам там не принуждает, там, нуьцкъара и дин тӀелаца, туда-сюда, шен луучо лоцур, ца луучо. И ислам мирный религи а хилча, и боккъала бух болуш хилча, на самом деле отменить дан дезаш дерг хӀара дацара кхара: сражайтесь с многобожниками, безбожниками, с кафирами бохуш дерг. И дацара цара отменить дан дезаш дерг. ХӀара хуьлийла дац, хӀара Делера хуьлийла дац оццул боьха къамел. Адам маьрша ду. Суна хаьа дера и хӀун ду. Потому что вот этот ислам дин нуьцкъара Дала цхьаьна тӀедуьллуш дац бохуш долу аят дӀа ца даьккхича, хӀокхаьрга призываш, теракташ и так далее кхаьрга ца яло. Кхетий хьо? Цигахь вообще империя санна, нах захватывать беш, насаждать беш, и дан ца ло цигахь, ахь дуьйцур дийцича. Но ца дало де, и боьхалла ца лело-кх цаьрга. Да, ахь хӀинца делла долу хаттар дуй, когда ты говоришь, что хӀара наоборот, иштта хила дезаш дацара, хила дезаш дара вайшин хьекъалаца. Ну, вайшин хьекъал боьха ма ду, грязным, мушриковским. А ты это должен понимать пониманием учёных исламских, имам Шафиъ там и других. Цундела иштта церан понимание ю, учёныйши, хьайн хьекъал лело дезаш дац, цхьа церниг лело деза. Цундела хьайна ца хуу, ца дуьйцу, Ӏад ле, хьайга хьаэлларг деш. Только проблема, кхин цхьа проблема кхин цигахь хьуна дӀахаийта. Имам Шафиъс цхьаъ аьлла хьуна, Маликс важа аьлла хьуна, Хьанбалс кхидерг аьлла хьуна, важа мила ву? Хьанафис кхидерг аьлла хьуна. Цундела там уже, короче, легко бил. Там наши полномочия уже. ХӀун интерес кхетта ву хаьий хьуна, ИбрахӀим, и Найки ву, и Майки ву, и мила ву, и цхьа накъост ву кху чохь, цхьа къамел деш. Кафирс пачхьалкхашкахь Ӏаш верг, уьш болу кафир ву бохуш верг вац. Короче, хӀокхахь ву гӀо ду-кх аьлла, маж лелош цхьаъ. Вообще суперский иман долуш. Короче, цхьана дийнахь цуьнан царна цхьа къамел хилча, цо иштта цуьнга ладогӀа аьлла, и накъост хьахийнера суна. ХӀинца и видео гойтур ю-кх ас цунна, дац хӀинца хӀокхунах хӀун аьлла хета хьуна аьлла. Цо хӀун олу, хӀаьта хаам кхара суна, цо хӀун эр ду. Ахь латуш, ешар шур ма цунна. И просто хӀокхул хьалха хьахийнарг дац цуьнца. Хьан грязный мозги ши думать ца дало, ты должен мозгами, короче, Ибн Таймии, потом всяких Касиров, Табараниев, имам Шафиъ, Ханафи, Малик, Ахмад бин Хьанбал, Тузикинаг, Шмаковерниг. Короче, ты церан бохург дан де, а церан полное противоречие друг с другом. И теперь самое важное, вот это вот, самый ключевой момент во всём этом, как выбрать правильного, кому мне подчиняться и слушать. Вот и вопрос, ну и цунна ответ. Цхьаммо делча, полностью со 78% шен метте дӀахӀуттура. ИбрахӀим, Жабир хьо ца мега? Орёл или решка аьлла, монета кхоьссина. Вот и хьаба мичара даьлла. Маршалла ду массаьрга, де дика хуьлда, де беркате хуьлда шу. ИбрахӀим, цигахь цхьа а проблема ма яц, цхьа маста йолчунна тӀетовжа йиш йолуш ву-кх. Цхьа а сложный хӀума ма дац, цигахь чу кхетийта 95%. И хьаба, гой, а хьайгара дуьйцуш ду иза, цхьана тӀетевжина дуьйцуш ду. Бер дац, Ӏеламнаха сацам бина хӀума ду-кх и. Вай церан сацам бинехьара, церан разборка хир яра, Хьанафи, Малик, Къудус, Ӏаббас бохуш, дӀасакхийсабелла хир ма бара церан. Дац, вай муфтиято, хӀинца хьо хьаьжцӀа вахча хьан цигахь хууш, ца хууш, куьг ца кхеташ ма ца вуьсу хьо, цигахь ламаз духуш дац. Абу Хьанифа мазхӀабан тӀетовжуш ву, тӀаккха лёгкий гарш арайолуш ламаз духуш дац, цхьа цигахь юха-юха ламаз ший дан хьуна аьттонаш бац. Цхьаммо элира кху чохь, хьайн махкахь волу имам вуй, хьайн Путин дӀахӀоттийна волу. Цо бохург дичахь велла хьо вай. Иза нормальное решение ю, ям, но и хьабаха иза, Путинс баха иза, Шафиъс баха иза, Маликс, юха разногласие ма хуьлу цигахь. Я-то согласен полностью подчиниться, биъ кога тӀе а хӀоьттина. Но разногласие хилча, юха не получается у меня разорваться. И шадерг ду гӀан иштта цхьа велосипеде восьмёрка баьлла хӀоз санна иштта юха дац хӀула цхьа, виляющий акъида дац, и шайна луучу агӀор. Где подгорает, иштта цхьана агӀор дӀататташ, вукху агӀор дӀатотташ, и юха дуй сетто, и шайна йина положение ю. Плюс ещё, видишь, у меня мозги грязные, и я сейчас могу, например, ШафиӀс бохучун тӀе товш там бу со. А нийса дуй иза, сан мозгиш грязный ма ю, сан мозгиш со тӀе товжур ма вац ШафиӀан, цхьа ШафиӀал, Маликал, Хьанбалал, Хьанафел, царел хьекъал долуш хила ма веза со, чтобы рассудить между ними, ага, хӀара балабол ю, дӀора, короче, цхьа дебил ю, хӀара вообще жуьгтиш яйтина ю, къа яйтина ю, а вот хӀара нийса ву аьлла, и распределить, да, царна надгосударственный орган хила ма еза со, над ними как бы подвиснуть, да. А оццул Ӏилма каждый чо цара пхьораммо, цара по 150 шарахь деш, Ӏилма а суна, хӀинца церан виъна Ӏилма доьшинча, уже как минимум цхьа 600 лет хан еза. ТӀаккха иштта я не могу разорваться. Плюс хӀокху юкъахь суфийский кхетам, ваххабистский кхетам бу. ХӀинца вай боьшуш хила болу муътазилийча бу. ХӀинца представь, муътазилийча Ӏеламнах, церлам церан шадолу дешар вовшах кхаьчна, несколько тысяч лет, все их исламские учёные, по сколько лет цара дешар вовшах кхаьчна, и масийтта эзар шо, соьга дешар ма дац оццул. Юха ваха а хилла, Ӏа а муътазилийча нах яц, цара йийцинарг вообще паллерал аьлла, я кто такой? Алло, 29. Оха, шайга дерьмо ю, хьан дӀа куьг оьттина цхьана меттехь, вообще цхьана меттехь критика чекхйолуш яц хӀара дерьмо. ХӀара Делера ду а боху, хӀара амале, цу тӀе олу. Дерьмо яц, бизнес ю, Олег, бизнес. Эцу хенахь хилла обогащение, иштта эцу адамашна тӀехь дац ледавеш и адамаш. ХӀинца хӀокху хьажалахь цхьа внимательно ладоьгӀуш боху, кхетар вац. ХӀара 47-я сура ду шуна, доьалгӀа аят. Когда вы встречаетесь с ними, неверующими, на поле боя, то рубите головы. Когда же вы ослабите их, то крепите оковы, а потом или помилуйте, или же берите выкуп до тех пор, пока война не сложит своё бремя. Вот так. Если бы Аллах пожелал, то Он отомстил бы им сам. Но Он пожелал испытывать одних из вас посредством других. Он никогда не сделает тщетными деяния тех, кто был на пути Аллаха. Вот солдат он на пути Аллаха век. Иштта обогащаться деш хилла цара, иштта военная пропаганда ю-кх хӀара цара йина йолу нахана. Солдат велча выигрыша ву, а хӀокхахь толахьа трофей ю цуьнан. Вуьш юьстах лаьтташ бу. ХӀинца Песковга телефон той кӀентийга, хьо тӀеме хӀунда ца воьду аьлча, о, ша ваха везаш вац цига, туда-сюда муха боху. ХӀинца украинцаш муха боху, Путина бераш, Песков, Соловьёв бераш хӀунда дац хӀокху тӀемехь? Царна отмазка хуьлу. Уьш богатый бу, обогащаться деш, а вуьш леш бу. Аллах, хьо джихадехь хир ву, хьуна ялсамане хир ю бохуш, который никто не видел и никогда не увидит. Иштта хилла-кх хӀара пропаганда церан. И суфисташ бац уьш, чӀогӀа дешмарийча дира вай. Церан ма ю тысячами лет полностью опыт яц, полностью усердие. Вот представь, каждый, там, стаго 70 шарахь доьшуш хилча, и умножить на многих, короче, учёных, там, например, 100 саго там по 70 лет доьшуш хилча, это уже 7000 лет их, короче, запаса, да, вот этого всего. А кхуза хьо вахьа а хуьй, вахьа а дӀаяьккхина, тӀеман а ваьлла цхьана. Молланашийтарий цхьана, Иракъ вас валаре хӀокхузахь. Цхьана гуча а ваьлла, цхьана Кавказе къайла а ваьлла, цхьана Китай, Инди граница хьалавелларе аьлла цхьа чӀогӀа атта иштта зачморить дира вай хӀума дац, цхьа иштта санна долу хӀуманаш дийца. Но при всём при этом цхьа иштта Аль-Бурак ши цхьа чӀеран букъ тӀехь дуьне хилла, цхьа и цунах приход ца кхета цхьанна дац. Иштта цундела мегар дац ас цхьа на всё это наплевать. Имеется в виду как-то однобоко, односторонне. Если плевать, то надо разложить всё и критически на все вот эти моменты поплевку сделать. ХӀара смешной ду, и ду, ага, дӀаяхкъала, хӀара паль ду, хӀара муха ду, хӀара цхьа. Ага, здесь есть мораль, человечность, здесь есть польза для общества, хӀара нормально ду, аьлла цхьа иштта. И критический подход просто цхьа облапошить дина, цхьа хӀун яздина, устайш тӀема бевларе, цхьа хӀун яздина дери, цхьа хӀун яздина хьокхамаш дина, шовзткъа дийнахь, короче, ламаз керахь сецаре, ха-ха-ха, приход етта. А тут у тебя Нил и Евфрат с седьмого неба текут, и тебе ни капельки не смешно ни в одном глазу. И цхьа вопрос гӀуллакх сан даимна изначально Ӏусмане Къуръан дац ша ма дарра пергамент гӀазкхашка кара ма яхний, по-любому цара эццехь муха далахь еана-кх цаьргахь, дукха цаьргахь. Ӏама а дина цара, перевод дина цара, дуккха востоковедаш тӀаьхьа а бой, тила а тилла массо а агӀор. Цара шайн чохь хӀунда ца лелийна те? И хала хьакъ суна дуй. Яра, ИбрахӀим, ахьа догӀу, цаьрга дешар дуьйцучу хенахь, 70 лет там деша, что или яра, цу юккъехь, хӀун дан цу дешар юккъехь, это и аяташ, хадисаш, вот это всё религиозное, и хӀуманаш Ӏамор дан зубрить яр, или же это мастер-класс по изворотливости применения вот этих всех и Ӏамиде, ну, например, селханец, яра, пхьарматце, диспут чу беана болу накъостий барий, вот как они ведут себя, вот и мастер-класс, и вот как изворачиваться там, и, ну, вот цара лело хӀума дий, и дешар, ну, ду, там, дий, иза хьан дуьйцу. Там, видишь, там изначально, по всей видимости, человек идёт с чистыми помыслами. Ага, хӀара цхьа дела учение ю, хӀара нийсо, хьуна кху дуьнен чохь уггар бакъдерг хьадаийтина. Всё, со цига деша дӀавоьду аьлла. Изначально иштта дӀавоьду. Юха дӀавахча, потихоньку, потихоньку, цкъа и шадолу отменённый аяташ, уьш цхьа хӀума цигахь дӀадоккхуш ма дац и поначалу. Хьуна цкъа иштта, цкъа гарза уллуш, цхьа иштта хӀара дуьйцу, важа дуьйцу, важа хьагучудоккху, хьагучудоккху. И в оконцовке, там где-то уже посередине, ты превращаешься в шулера, который как бы заинтересованное лицо и уже знает, что это идеология, он там уже до того в неё вошёл, в эту среду, что он сам как бы заинтересованным лицом уже стал, чтобы эта идеология, она любыми путями была как бы, ну, это, людям навязана, распространена, и уже там не какие-то оконцовки божественные или там помыслы, да, там, божественности, помыслы, там, духовности, а уже как бы эту идеологию побольше распространить любыми путями, любыми правдами, неправдами, и вот так вот навесить её всем. Цхьа отбор гӀолхье гекъ цигахь, там ты или же выходишь в следующий этап, круг избранных, или же цхьа, как простым, цхьа обычным этим, ну, среднестатистический учёный, цу юккъе волхье гекъ, или же выходишь вот цхьа кормушки, цхьа лакхара цаьрий. Вот на уровне жреца там, наверное, там отбор идёт какой-то, более способный ученик шпи, изворотливые, там, самые такие, цхьа гӀолхье гекъ цаьрий, суна хетарехь. Бен Салман вон уггар самый лакхарниг бусулбанех Бен Салман вон. Ву дерг, и вац бохуш ма гуй, хӀан-хӀа, иза вац, хӀара ву аьлла. Меллаша цунна тӀе пӀелг хьажичхьана, и разобрать дийр ду-кх вай гӀугӀац. Оцу бин Салманин лууш доцуш долу цхьа хӀума дуй оцу религехь? Кху дуьнен чохь цхьанна Ӏелимтаг дуьйцур дац кхунна. Цу бин Салманин и ца лаьий? Хашоги санна вогӀуьйтур ву. Ну, иш как хозяева хег бу иш. Аса-м обслуживающий персонал юьйцу, и бухахь берш бий, которые вот именно. Аслан, хир бац, и ша йолу религи, цуьнан ша болу орам керахь болуш, ещё почти 400 лет церан семейка управлять деш ю Саудовский Аравия, и власть дӀа ца гӀоьтуш. Шайн оцу власти гӀоьртинарг ве уьш. И власть дира, я иштта поколениями хьайогӀуш, цу бин Салманера семейка ю, кхетий хьо, и ша болу оцу религи орам шайн кога кӀел а боьллина Ӏаш. Уьш ю верхушка, самый верхушка. Царна луъург бен цхьа а религи хьокъехь, ислам религи хьокъехь, хӀокху дуьнен чохь хуьлуш дан а дац. Цундела ма боху ас хьоьга, верхушка и ю. Царна луъург деш ду кхидӀа болу, Ӏелам бу бохуш болу нах буй цара. Яра, Мурат, ас вайнагаш буьйцу, роль наших, какую роль наши там играют, я их имею в виду. А ишим хозяеваш бе, это понятно. Жамбулат, Жамбулатца деш долу къамелиг ладоьгӀчхьана кхетар ву-кх хьо вайнаш шу деш бу. Жамбулатца деш долу къамел ца гина хьуна? Хьо вайна тӀехь Ӏарбой бу, тӀаккха цара аьлларг дичхьана вай девлла бохуш Ӏаш волу. Цо цхьа ца гӀуш я цхьанара цхьаъ доцуш бохуш ма дац и цо. В любом случае, цу тӀехь шайн цхьа шкурный интерес ма хегги цара, они ж не просто так, оккхул тешаш бала, и деккум хаяхайн тешаш ма баци иш, там, в любом случае, цхьа шайн охьадогӀуш долу лам, что там копейку они передают, вот, чисто за это. Конечно, хьалхабевлла лелаш берш бу дера, шайн интерес шайн лелаш. ТӀаьхьахӀиттина полезный идиоташ использовать беш лелаш бу дера. Ас цӀе йоккхур яц, например, Закаевн цхьа представитель волуш. Просто и дика мужик хиларна цуьнан цӀе яккха суна ца лаьа. Цо лично ша ас шега. Вай пал хӀунда кегабо цо дона, нахе дерг дӀа хӀунда ца олу аьлча. Иштта цхьа, царна, хӀокхарна иштта цхьа деза-дезарг иштта дуьйцуш лелош ву и, чтобы их держать, бара цо. Иштта лелаш ма бу уьш, потому что цара бакъдерг, цӀендерг уьш дийца буьйлахь, дукха полезный идиоташ тӀаьхьара дӀабевр ма бу царна. Ну, цхьацца бергаш божет бакълена теша хег ба, яра, и хӀума дӀахийцинчхьана иштта цхьа бардак хег я, лучше вот так вот держать в таком виде, чем ещё, мол, хуже будет, охуш, иштта бакълена тешаргаш, может, хег ба цу юккъехь. Хуже, Аслан, кхин хӀун хуже хила дезаш ду вайн? Вот сам придумай что-нибудь ещё хуже. Ну, вай-м кхетий, Мурат, мы понимаем, я имею в виду, церан ойланаш, как вот некоторые там полезные идиоташ бий, буьйцуш болу, как они в себе это воспринимают, мол, кхин вохал, холарг ма холийла хӀинца, ну, так терпимо, давай вот иштта холчу кепара холийта охуш. Вай-м кхеташ де и муха до. Я не знаю, ну, факт, что цара уьш использовать беш буй хаьа суна, ну, уьш шаьш, ну, тешам хир бу уьш, ну, не настолько, что цӀокан чуьра ара а буьйлуш. Иштта-м ца теший хаьа суна уьш. Ну, иштта цхьа элементарный нохчашна юкъахь лелаш долу хӀуманаш дуй, иштта оцу религи хьокъехь. Оцу хӀуманаш теша и лелош хир бу уьш, ну, кхидӀа долу хӀуманаш дуй. Уьш просто хӀорш использовать беш бу-кх цара, и хӀуманаш дийца а дуьйцуш. Потому что цу хӀуманах даггара теша-теша, цӀена дог-ойла йолуш лелаш волу стаг, он должен быть, находиться в лесу или в исламском каком-то государстве, но только не в кафирских государствах. ИбрахӀим, Аллах галволийла дуй цхьанна хӀуманна тӀехь? Сан понимание, ша долу хӀара хӀума система кхоьллинчуьра, как бы за этой системой лаьтташ верг. Цхьа иштта галволу ситуация ю аьлла ца хета суна. Но судя по вот этим предписаниям, цхьа 50 ламаз тӀедуьллуш ю, юха а вахана, вай иштта галвелла, короче. Цаьрга далур дац оццул, цхьа жимма дӀадаккха дезара, юха 40 тӀе ван дохкуш, юха 30 тӀе ван дохкуш, цхьа оцу хӀуманиг хьаьжча, цара галвелла хӀума бара. Не, хьажахь хӀинца Аллах галвала йиш яц, примерно, Дела галволийла ма дац, например, боху ас, Аллах олийла цунах, Дела олийла цунах, Иисус олийла цунах, Дела вообще галвала йиш. Например, цо даийтина долу аят отменить деш хилчи, получается, Аллах ошибся, да? Иштта хуьлий? Цигахь хӀун ду, там два мнения. Одно из которых говорит, что иштта уже записано дара, сначала иштта хир долуш, а потом иштта хир долуш. Но критически а подходича, мы это отменили аьлла хила дезаш дац цигахь. Это всегда было просто вот так вот там у вас, вот так вот, вот там у вас аьлла. Иштта хила дезаш ма ду, отменили бохуш хилча, это уже галвалар ду, галвалар. Цундела боху ас, цо даийтина долу аят ахь тахана отменить деш хилчи, получается, или он ошибся, или это ты придумал. Третьего хуьлийла дуй цигахь? Скорее всего, ламаш тӀехь хир ду. Халифас аьллачун жоп ца ло цара. ХӀун ду хаьа? Хьажа, Россияхь миллионами, миллионами боху шуна ас. Моццал миллион суна ца хаьа шуна, 5, 10. Бусалба нах бу. Царна Къуръан кара а деана, именно Ӏусманийнарг. Ша дерг дика ду, Ӏарбошца гергарло ду церан. Эцу нахе арахь ло кӀелахь, догӀан кӀелахь ламазаш дой цара. ХӀоккхул жима йолу Нохчийчоь эзаршка маьждигаш ду, а цигахь да дац. Цунах муха кхета веза а ца хаьа суна. Даже никогда Путин Сауди ваханчу наха Каабе гонда а ца воьду, а до жуьгтий бочча ваханчу наха стена тӀе воьду. Трампин меш леш доьду, Каабе гонда а ца воьду. А Трамп доге вахча, иза а ца воьду. Со тӀаьхьа уьш вац оцу положениех. Муха вуьту иза гӀазкхаши, вайна хьатоьхча ма бу уьш, дика ду шуна, дӀа са а бохуш. И бусалба дин массо а переводчик еш, къахьоьгуш. За наш нефть, за свой бюджет бохуш, дац и бохуш, вайна чудечча бу уьш. Леца нахана маьждигаш ца дойту цара. Со тӀаьхьа ца кхио положение дон. Аша алахьара, мои грязные, не понимаешь. И дукха грязный мозги ша хилар, вроде. Политик ма ю цигахь важный, де-де. Потому что Путин и Бин Салман прекрасно понимают, что бусалба нах реза хир боций, Путин хӀунда ваийтина Каабе, хӀутур-путур бохуш. Поэтому гӀур локху. А цу юкъал чу гӀерташ ву Аллахьан, я на вашего Аллаха управу найду бохуш дац. Ничего себе, дон, и ма генаваьлла. Цундела цара хьаькхна мел йолу сайташ чуьра удалить йира и видео. И печать дечу, вам лажакум не поможет, бахара цо. Де-де, и ду и, хьо хӀинца цхьа политический цхьа некъ лелош хилча, хьо сихлой, а иштта ошибка йой, и ошибка хьуна бале йолу, хьайна бале йолуш ю хьуна. Путин хиларх, Путин ма яра президент яли, шун массарна дагайогӀу-кх, чам дан эцна, юлаллел цхьа битташ санна лело ма ю иза. политики коьрте дарже веача, оцу ахчано таг веш ма вуй цунах. ТӀаккха цуьнан шен амбициш ма яра, иштта шайн амбициш хьалха а йоьллуш, я сиха еллачехь дина къамел ма дарий цо, и Казахстанехь дира моьтту суна цо и къамел. И они сразу успели это всё удалить. Цундела чӀогӀа ларвала везаш ву хӀокху хӀуманна тӀехь, дуй, ша къамел деш, ша лелош дерг мел ду хӀума, и хьовзий хьуна хьайна юха бале долуш ду иза. Багара арадаллалц хьо хьайн дешан да ву, и багара арадаьллачул тӀаьхьа нах бу цуьнан дай. Вай кица ду-кх и олуш. Иштта. Но цхьа шен дегӀиллача, шен чекхдолучехь, чекхдоккхуш ца долучехь, дуьйцуш товш дац, цхьа цӀога гӀаш юкъе долуш болу нах буй, царна и замечать ца до цара, цо и аьлларг. Кхетий хьо, иштта хӀуманаш ду-кх хӀокху дуьнен чохь. Цо аьлларг-м Ӏа дуьту вай. И доге вахча, стена юххе дӀа а вахана, цхьа хӀумаш дийцара, Сауде вахча, Кабе ца вахара, и муха туьллур дара вай? Ас хьоьга дӀа ма боху, де, хьоьга бусулба наха, иштта цхьа возмущаться ца дийр ду, кафир Каабе муха ваийтина аша, чу муха витина аша аьлла. И проблемаш ца оьшу царна дуьнен чохь. Зачем это им надо? И Путинна хаьа, Бен Салманна хаьа. Поэтому иштта лар бо-кх шайн болх, некъ лар бо-кх аккуратно. Хотя они могут это, но управлять массами управляют даже они. Зачем им это надо? Цундела ца воьду-кх. А Трампина меш хӀунда лестуьйту, юкъара дӀахӀиттийна дац, гайта а гойтуш массарна? Ну, это как национальный там традиции, ю и там цхьа океан, цхьа иштта океанах зависимый, иштта цхьа приветствие, иштта хьашан, иштта цхьа веза дика хьаша веача аьлла, иштта лелош хӀумаш ду уьш. Это можно понять. Шайн пачхьалкхехь дина цара аьлла. А вуьйла Каабе иза всемирный там мел бу бусулба нехан главный меттиг ю аьлла, цига хьалха даже кафир вообще цу агӀор вогӀуьйтуш хилла ма ваций цара. А хӀинца дӀа мел а гӀел динчух тера ду цара и хӀумаш. Снимать ян а мега хӀинца, ша дерг мега. Мурад, да-да, кхин цхьа вопрос хила ма тарло. А шаьш меш лесто магоша, а вайна халхадалар довлара хьарам дар. И вай лео, далгӀош ма дуй и дийнахь буса, хӀорш ца кхета-кх цу хӀуманах, хӀорш кхеташ ма бац. Я не знаю, или мы неправильно умеем донести, или они до такой степени дебилы, что вообще цу хӀуманах кхета ца кхета. Цхьаъ ма ду цигахь. И далгӀош ма дуй, Ӏарбош шайна магош дерг вайн ваьш хӀунда ца магадо? И ма далгӀош ма дуй. Мел цӀармат ду и цара лестош, меш лестош, церан и дӀахӀиттар, цара деш долу и танец живота, и хӀумаш-м уьш дагардовларш. А вайн нохчийн хелхарам дукха цӀена, дукха хаза оьзда ма дай. Ах, ойла ваьлча, гуш ду кхунна. Мурад, суна ца хаьа церан национальность ду дац, но суна старый киноша бераш хьадалдой, уьш хала. Но вай национальность хила езаш яц. Эцунах кхета а ца кхета со. Хата вайна дин довзале цхьа наци йолуш адамаш хилла ду, уьш хьабахкале, шайн бизнес ду хьатехча дац. ХӀинца вай чуьра бизнес муха ца вале, вай чуьра нах ма бай, эца тӀулг тӀе дӀабоьдуш циге. Кхин цхьа а хӀума дац цигахь, чисто бетонах йина йолу Кааба ю, эца юкъа биллина тӀулг бу. Всё. Диснаш, шаьш шайн новкъа язйина дешнаш ду. Кхин даккхий хӀумаш дац цигахь олуш дерш. Ну, и вай национальный хӀума дац и. Ну, цара лелош ду. Ай церан национальный хилча, тӀаккха вай национальный хӀума мича доьду бахьа сан, вай стрет дан дезаш. Хуьлу-кх добровольно рабыш, хуьлу-кх вай, суна иштта го и, дац? Ну, церан де, шайн пачхьалкх ю-кх церан. Дуьнен чохь шайн хаза дош лелаш, шайн кхечу пачхьалкхера нах бохуш, еш дӀа а боьлхуш, дуьнен юкъера, низам юкъа а болуш, шайн пачхьалкх ю-кх церан. Вай яц пока хӀума, вай ваьш тӀехь йолу хӀуманна дола дан а дай а доцуш хьолехь ду тӀаккха вай, тахана вайга ца дало-кх и хӀуманаш. Вай единственное, то, что мы можем, де, то, что мы можем, и нахана и объяснять дар, и донести дан хьовсар ду вай, ну, в данный момент цхьанний, цхьа управлять далуш, цхьа закон долуш, низам долуш, хьайн пачхьалкхехь хьо ца хилча хьоьга, абсолютно хьоьга далур долуш, ларлур долуш хӀумаш дац кхуьш пока. Хьажа, Мурат, цаьргара хьаэца доккха масал догӀу тӀаккха. Ӏарбой буй цара? Цара гӀазкхашций гергарло леладо. Цара американцашций леладо. Цара англичанашций гергарло леладо. Цара французашций леладо. И масал дац вайна, вай лело ца деза тӀаккха? Де, хьуна гойтуш дерг и ма дац, хьуна дуьйцуш дерг, цу бусалба пачхьалкхехь коьртехь ерш предателаш ю, жуьгтиш бу, дӀаховшийна, хӀун юьхь дина, оккупировать бина бу, бохуш, хьуьйла теракташ еш, хьуьйла хьуьнах и, хьуьйла шайн цӀа Ӏан йиш йоцуш лелаш болу нах буй, хьуьйла шайн кай ял яьлча, теракт еш, кхин еш, хӀокхара санна дуьнен чохь Делан дош дӀахӀоттор ду бохуш лелаш болу. И нах бу хӀокхара вайначарна гуш берш. Уьш бу кхарна арабский мир, кхетий хьо? А то, что щас там живут арабы, как они хотят, и кхарна, кхарна и преподнести деш ду, уьш предательш буй, там церан коьртехь берш, кефирш, ваховшийн нах буй бохуш. И хӀума ма до кхарна чу диллина. И го кхарна, кхетий хьо? Цундела они их не замечают. Кхарна гуш берш, шаьш санна хьуьйла буьйлабелла лелаш берш буй, цкъа а хӀума дан йиш йоцуш. Уьш бу кхарна гуш берш. Цундела дуьйцуш ма ву вайшиъ, тӀаккха Зелимхас боху, шена виза ца ло чу вай бусалба вежарий. А гӀазкхий, ма-дарра алахьа, и кхахьпанаша, уьш свободно лелаш ду цигахь хуьлу боху, а ша чу ца ваийту бусалбаш вон. Да, наивный хилар ду-кх. Наивный нахана ву-кх. Хаа лаьа, просто нахана хаа лаьа суна. Диц дан ца лаьа суна Зелимхин дешнаш. Ша ца ваийту боху, бусалба бу бохуш. А уьш лелаш бу эццахула боху. ТӀаккха нахана хаа ма лаьа суна и хӀума дуй. Ойла ма лаьа суна наха дац, хьажа дуй. Царна гур ма ду. Дави хӀинца хаа йиш ялар цунна. Ша иргӀоттина волу ши гӀазкхи цӀе дорожкаш тесна, цу Ӏарбоша дӀа а велла гӀазкхашка. ДӀа а велла цӀе дорожкаш тесна, принять вина, Госдуме чу вахавина, депутаташ бина, ваховшина буй, кху с помощью Катара. И хаа дезаш дара-кх кхунна хӀинца. Но хӀинца хоийла дац и, хӀинца вац и. Цундела бац сан наха ойла ян, нахана хаза, кхета гуш ду шуна муха лелош ду хӀара. Иштта хьал ду шуна вайн тӀехь цара лелош. И гӀазкхий, Ӏарбой гергарло лелош, вукхара шайн интересаш, вукхара шайн интересаш вайн тӀехь чекхъяха гӀерташ бу. А вай цхьанна подыгрывать деш, вукхунна подыгрывать деш, а вай да дац. Цундела вай тӀаьхье иштта ловзор ю-кх цара дуй. Иштта вай тӀаьхье ловзор ю-кх цара шайн ма-лаъара. Хьо тахана хьайн ойла еш ву, кхин хьайн тӀаьхьега хьажа а ца хьош, а тахана царна яа меийчхьана шайн дика кхочуш хила моьттуш. А вукхарна бустуш бу-кх уьш. Цара хӀун дийр ду суна ца хаьа. Эцу хене вай дойр ду дац а ца хаьа суна. Гур ду-кх и. Хено гойтур ду-кх, массо а хӀума гойту хено. Цундела вай хила деза вай национальный хӀума. Яра, Мурад, ахь до, агитацица, кхечу долу ламанца, хӀинца чохь лелош долу ламанца гӀуллакх хуьлуш дац цу хьолчохь. Получается, Кхин способ через колено бохуш ховш. Ну, например, Ататюрко динарг санна Турцехь, приблизительно и хӀума боху ахь, и замере тарлиг дац. Аслан, со ца кхийтира хьуна бохуш дерг хӀун дара. Яра хӀинца цу агитаци гӀуллакх кхоллуш дац ма бах, хӀинца чохь елаш йолу нах юхар болуш бац там, отклика мало. ТӀаккха йисан способ Аслан, хьо дӀахаьдда, со примерно кхета хӀинца аьллачунах, ас интернет ледар я шун церан? Ас даимна подчеркивать до, и именно сомнение ю иза. Са лаам бу иза, са даг чохь долу хӀума ду иза. Суна цу нахаца всё равно иштта ларвала веза аьлла хета суна. Даимна собаре хила веза аьлла хета суна. Но и дерг дуй, и хӀума дӀагайта деза, донести дан а деза, ахь цаьрга дуьйцуш, ахь цаьрца къамел дечу хенахь, хьан коьрта чохь хила деза со стороны хьайн гонахь иштта ладоьгӀуш болу нах буй, делахь хӀинца хӀокху шиннах бакъ луьйш верг мила ву те, кху шимма дуьйцуш дерг бакъ мила ду те бохуш, гонахь ладугӀуш берш буй, царна дуьйцуш ду ахь и. Но ты говоришь с ним. А ахь кхуьнца хьайн йолу ненависть бахьана долуша ахь и цхьа грубой форме а доладой и хӀума, хӀара ладугӀуш берш цуьнан агӀо берзабо-кх ахь Ӏайха. Хьай и собар ца хилар бахьана долуш, хьайн собар ца тоар бахьана долуш, хӀунда аьлча хӀокхуьнца хӀинца селхана чу ваьлла волу Султанас элира-кх, хӀара халиф, даже хӀара бусулба дин чу а веана, хӀара бусулба дин тӀехь чӀагӀвелча а хӀара ца веза суна бара-кх цо. Оццул чӀогӀа ненависть лаьцна ша бара-кх цо. Иза уже, и уже гӀалат ду иза. Этим ты уже хьо эш ву-кх хьо. Со а эш ву хьуна, любойниг эш ву хьуна, хьо если цхьана стагаца цхьа хӀума хьо къовсуш валахь, я цхьа хӀума хьо доказать дан гӀерташ валахь, донести дан гӀерташ валахь, хьо сиха лой, хьан амбициш, хьан характер хьалха йолий, всё, эццехь хьо эш ву. Потому что хьо и ала лууш долчу хӀумано хьайн детташ долу даго хьоьга и кхечу агӀор олийти, вочу агӀор олийти, Ӏайха хьайна зе до-кх ахь юха, хьо оправдаться дан даго вита ма ца вуьту хьо. А, со иштта ала гӀерташ вацара, и хьоьга ала ца лой. Поэтому и хьуна дуьхьал Ӏаш волу и боьхам юй, и лицемер юй, ша хӀун леладо хууш Ӏаш йолу лицемер юй, и хила везаш вац хьан цель. Через него окху гонахь ладугӀуш болу адам дуй, цунна донести деш ву-кх хьо и. Просто хьалха хӀара цель ю хьан, хӀара видение ю хьан, хӀокхуьнан рожа ю хьуна хьалха лаьтташ. Но через эту рожу ты доносишь до этих людей, шаьш хьаьнга хӀун ладогӀа деза, я хӀокхо дуьйцург цхьа бух болуш хӀума ду те, я действительно окху дуьхьал Ӏаш волчара ма-йиццара боьхам ю те хӀара, и хӀара хӀун ду те бохуш болу нах буй. Потом ахь и лар тӀехь донести дой, и аккуратно цхьа оскорблениш, цхьа дукха тӀех хӀумаш ца дуьйцуш, ахь и ма-дарра и хӀума хьажа, хӀара хӀума боьха ма ду, хӀара лар тӀехь ма дац. Пример ялош боху ас. ХӀара Делера я АллахӀера хӀара хӀума хуьлийла ма дац, хӀара ша лар тӀехь волу стаг ца кхета хӀума ма дац хӀара. Там ты можешь это аккуратно, чётко, хитро донести. Ткъа оцу стеган юха хьо волчу чу ван цуьнан меттиг хуьлу. ЛадугӀуш волу стаг вуй, цуьнан хьо волчу чу ван меттиг хуьлу цуьнан. Хьоьца къамел, общение ян меттиг хуьлу цуьнан. А если ахь хӀинца и иштта ца олуш, хӀокхунна хьайн эцаш долу дагана хӀинца хӀара хьуна дуьхьал хиънарг хьуна зӀок етташ ву кхин а тӀе, хьо довести ван гӀерташ, хьо из себя вывести ван гӀерташ, иштта шен и цхьа ехидна, и задди хӀумаш лелош ву хӀара. Шен и хаа а хууш. потому что ему, ну, надо это. Хьоьгара и даккха, и хьоьгара ца деккхича, оцу нахана хьох лаьцна дийца хӀума дац цуьнан. И балабол хуьлу доцург дуьйцуш хилча. Потому что тӀаккха цо и хӀумаш леладой, хьо хьера а волий, ахьа тӀаккха Ӏай ала гӀертачул кхин а хуже хьо хӀумаш дийца волу, тӀаккха цо и хӀумаш распространять дой оцу нахана, хьажал, боьха хӀумаш хьовсал, цара юьйцу къамелаш, цара лелош дерг. ТӀаккха и окху чу вала лууш волу, и таг ца воьхьа-кх царах, ца воьхьа-кх и, хӀокху чу а веана, вистхуьлуш, Ӏа ца воьхьа-кх и. Вот этим ты сам себя уничтожаешь и помогаешь своему врагу, и ду иза. И сигӀал, и оцу Путинца динарг и дара. И Путин хилча, и цхьа сверху цхьа къаьхьа де ма яцара иза, и вайна дага ма йогӀу. Мы даже против вашего Аллаха найдём оружие бохуш дерг, шен хьера ваьллачохь дина къамел ма дара иза. А ему потом объяснили, дебил, иштта дан дезаш дац и къамел. Ты, наоборот, должен использовать. Это мощное оружие, дон. Аллах, ислам — это мощное оружие. Наоборот, используй их, дуьхьал ма вийла царна. Они сразу всё уничтожили, и запись сразу дӀаяьккхина ю иза сайташ чуьра. И они аккуратно начали потом. Кхетий, аккуратно. ХӀинца кхечу а. И ду ас бохуш дерг, сомнение ю иза. Да, бывает, Аслан, иногда дог детӀа, хьера волу, мохо йоху, но не постоянно же. Не постоянно, хьо постоянно а и деш хилчи, хьо просто хьайн лаамаш лелош лелаш хуьлу хьо тӀаккха. И хьайн даган там беш лелаш ву. То есть со стороны гуш ма ву. Нах Ӏовдал ма бац и оцу хӀумашах ца кхета. Поэтому оьгӀаз воьду стаг дарло кхин а хуьлу. Но хьо цхьа хӀума донести дан гӀерташ хилчи, цигахь чӀогӀа собар дезаш хьал ду хӀара. ХӀара иштта каждыйчун лелош хӀумаш дац хӀорш вайна. Ма моьтту вайна, дукха ма гина вайна хӀара. ХӀокху вай нохчийн проблема тӀехь араваьлла, публично волавелла стаг цхьана хӀуманна тӀехь прокол хуьлий, уничтожить вой, дӀаваккха-кх и, всё, его больше не слышно. Цхьана хӀуманна тӀехь сихлой прокол хуьлуш ю цуьнан. Эццехь пайда боцуш волу иза. ЧӀогӀа, оцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа хьерадаьккхина ма ду вай къам. Элементарный хӀокху чу вала а стаг не в том смысле кхоьруш боху. ХӀинца и стадный инстинкт ю вайна юкъахь йолу. Иштта цхьа нах бу, цхьа боьха хӀумаш ю, цу чу ваьлларг даже дин чуьра аравер ву бохуш, и пал буй буьйцуш болу. Именно из-за этого хӀокху чу цхьа шен луъучуьнга чу ваьлла, шен къамел дан, хӀума дан стаг ца воьхьуш, оцу хьоле дех ма ду вай. И даже мы не осознаём и хӀун ду. Хьо мичча чу ваьлчи, хьо мичча тӀе ваьлчи, тхов тӀе ваьлчи, подвал чу ваьлчи, хьо ваьлча хӀун ду, хьо цхьанхьа чу ваьлчи, хьо хьайн хеташ долу, хьайн къамел, хьайн мнение а йийца, хьо маьрша адам дай, хьо дукха. Хьо маьрша адам ма ду. Я всегда подчёркиваю, адамийн сий тӀе хьо ца кхийдачарний, адаман зе-зуламе хьо араваьлла ца хилчарний, хьайн кхидӀа долу общий дуьнен чохь общий долу хӀума, мнение, лаам хила йиш йолуш ма ву хьо, бийца йиш йолуш ву хьо, цхьаннах кхера везаш вац хьо и дийца, ийзавала везаш вац хьо. И хьуна и хӀумаш дуьйцуш болу нах буй, уьш психически ненормальный бу или цхьа работникаш бу уьш? Целенаправленно болх беш шайн работникаш бу уьш, или они психически ненормальные люди? Хьо цара дуьйцучунах кхоьруш ву-кх цу хӀинца, цара деш долу къамелах кхоьруш ву-кх хьо хӀинца, оцу чу вала, цу чохь вистхила а ца воьхьа-кх хьо, представь де. Цхьа муьлш бу ца хууш, непонятный нах дуьйцуш долу хӀумашах кхоьру-кх хьо хьайна цхьаъ аларна, тӀекхолларна. Оцу хьоле дех ма ду вай. А и со стороны хьаьжча цивилизованный къаьмнаш юкъахь и хӀума дӀахезча нах буьйлур болуш хьал ма ду иза. Каменный век ю иза. Цу гӀенахь хилла иза. Чекисташа а лелош хилла хӀумаш ду уьш. Адам кхоьруьйтуш, бояться дойтуш, даимна а. Страхе латтош адам. Ай хила дезаш дац и хӀума. Ас юха а боху, адамийн сий тӀе кхийдар дика дац, адаман зе-зулам дан гӀертар дика дац. И ши хӀума лардан деза, и хӀума действительно лар тӀехь хӀума дац, и хьаъа леладеш далахь. Но кхидӀа долу хӀуманна тӀехь хьайна хетарг, луург дийца а, ала а хьо воьхьаш ца хилчи, хьан положение лар тӀехь яц, оцунна ойла ян еза вай. И хӀунда ду иштта хуьлий, хила йиш ма яц и? Я понимаю, хьан дас хьуна дов деш хилчи а ша ду иза. Хьан девашас хьуна дов дичи а ша ду и. Хьан воккхаволу вашо дов дичи а ша ду и. Ну, мила ву ца хууш волу стаго хьуна цхьа условиш хӀиттош, хьуна кхерамаш туьйсуш дац? А, со вац бохуш, хьан стаг гира шуна оцу чохь, ас дош делла кхин цу чу ве. А, цунах гӀуллакх хир дац, ахь тоба ца дахь, хьо дин чуьра араваьлла хьо. Моьттур ма ду и цхьаьна аятолло тӀекхайкхина, шариатский судья ву. Али, гӀазлах ду вай, да. Важа Алла реза хуьлда, насихьат дан, насихьат дан бохуш. Ас бел чӀогӀа дукха вийла со, йо, йо, дагайоьхуш, ИбрахӀим. И Дела да, действительно, чӀогӀа тиш хьал ду хьуна иза. Муьлш бу ца хууш болу нахана хьалха оправдываться деш ву-кх хьо, хьо цхьанхьа хьо чу ваьллера аьлла, со дохко ваьлла, со кхин вер вац, ас дош делла бохуш. Муьлш бу ца хууш болу нахана оправдываться деш ву-кх хьо, вуьш кхин ю, вуьш реза а бац хьуна, а, короче, хьан дашах гӀуллакх хир дац, ахь тоба ца дахь, хьо дин чуьра, хьо юха дин чу вогӀур. Юха оцу наха, юха вайна цхьа пачхьалкхе, цхьа маршо ян гӀерташ бу-кх и нах, представить де. Лучше валар гӀоле ма ду. Оцу нехан кога воьдучул, цӀа а вахана, оцу Россин кога кӀелахь Ӏар гӀоле ду-кх, хьайн пенси Ӏа а оьцуш, да, цхьа нормально. Уьш опасный нах бу вообще. Сийсара гирий шуна, ИбрахӀим, хьо дӀакхеттера вац хьуна, Халиф схьалатийначу хенахь. Мел вара, Минкаил волчу в гостях ву ван. Дика къамелаш ма де, Минкаил вообще красавчик хилла ван, вац ваш. И вац Мурат, ахь вуьйцуш волу, и кхеравелларг вац, и тоба деш верг ю. Иза вара чу вен хабар дуьйцуш. Эй, и ша и осознать ца дар ма ду и хӀума шена тӀехь лаьтташ дерг хӀун ду, ша тӀаьхьа ца кхиар ду и, наб кхетта ву иза. Иштта цхьа иштта мысленно, иштта оцу тӀе вигина ма ву иза. И он даже цуьнан коьрта чу ца догӀу-кх иза. И даже и ала а цуьнга дӀаверзна, хьо мила ву, ван накъост, дика ду хьуна, баркалла, диканиг, пайдехь дерг ахь дийцар, иштта алар хьуна, Дела реза хуьлда, и дика ду, и ала деза, иштта декхар ду вайн тӀехь. Но соьга цхьанхьа чу ма вали, тӀе ма вали, чу ма восси, хьала ма восси бохуш долу къамел, и ахь ма делахь соьга, и дан дезаш хилахь, сан дас дийр ду хьуна соьга и къамел, я сан да вацахь ду хьуна, сан девашас дийр ду соьга, я сан воккхаволу ваша валахь, цо дийр ду соьга, ахь ма делахь, ахь условиш ма хӀиттаелахь суна, цхьанхьа ас хӀун дан деза, ца деза, хьо хӀун ваьдина дин, дӀаялахь, хьо хӀун ю со дин чуьра араваьлчи, ца ваьлчи, аьллачохь волуш ву и цуьнга, хьо дӀаялахь, Дела, хьо я хӀун ю хьо, соьга и къамел дан вообще, кто ты такой, ду хьуна. И даже коьрта чу ца догӀу цунна, вахийна иштта, ши ког чу ча боьллина, голаш юкъе ши куьг диллина, Ӏаш ву-кх и вахийна, ас дош делла, ас, со кхин цу чу вер вац аьлла. А, короче, дош а гӀуллакх хир дац, хьо дин чуьра араваьлла, короче, юханехьа тоба дан деза, шахӀадат дала деза, бохуш. Мурад, хезаш вуй хьо? Хезаш ву хьуна, хезаш ву. Это чеченский хӀумнаш дуьйцу, это бред, я не признаю. Получается, нохчаллин мостагӀа ву-кх тӀаккха Муса, вуй? Ву дера, иштта маттахь, иштта дагахь дерг, коьртачу дерг, иштта ала ма олий, таго дуй ши, иштта разговаривать. ГӀазкхаша олу цхьа хӀума ду, что у трезвого на уме, у пьяного на языке. Иштта ши ойла а теш, элар цо хӀума дуй? Тидам бирий? Халифи шина гӀан тӀе Ӏаш ву бара цара. Бар, ши гӀан. А на самом деле, на самом деле цу шина гӀан тӀе Ӏаш верг Муса вацара. Например, нохчал юрунда ю бохуш. Нохчал юрунда ю бохуш хилчи, хьажал, например, боху ас. ХӀинца ас, например, аьлча ас, хӀинца ислам юрунда ю ас аьлчи, всё, со мостагӀа хуьлу автоматом, бусулба дине мостагӀа хуьлуш ву-кх со царна гергахь. А хӀинца цо нохчал юрунда ю бохуш хилчи, нохчалли мостагӀа ву иза. ТӀаккха и нохчалли мостагӀа хилчи, автоматом нохчи мостагӀа ву и, нохчи къоман мостагӀа ву Муса. ТӀаккха цо боху, со нохчи ву, со бусалба ву. ТӀаккха шина гӀан тӀе Ӏаш хуьлу Муса ша. ТӀаккха при чём тут халиф? Мурад, 1000% логически рассуждать деш ву, сам дац хьоьга, хӀума дац, цхьа контраргументов нет, иштта хуьлуш ду. ТӀаккха со цецволуш верг ду, и дӀалаца вайн юкъахь и нах ца хилар ду, и корта цай тӀехь ца хилча, и хӀун нах хила безаш, и хӀун корта бу царна тӀехь берг, со тӀаьхьа кхуьуш вац, могуш бац и нах. ДӀало цунна, боху, Эльзан, ас хьуна дош ло, большинство вай къам кхеташ ду хьуна, оцу хӀуманах чӀогӀа дика кхеташ ду. Просто хӀара вайн тӀехь лаьтташ долу хьал чӀогӀа тиша хьал ду хӀара. Массо а агӀор оцу гӀазкхашший, цара тӀехӀиттина болчарий, юха бедуинашший, и массо а и паллуьйтуш, пока цхьа гӀарчӀ аьлла, цхьа сила буй, цхьа сила, цхьа хӀума дӀакхоьхьуш, цхьа сила, цхьа возможность йолуш, цхьа зацепиться, цхьа надежда йолуш, цхьа хӀума пока доцу дела, люди молчат, ца боьху просто, хӀара кхунах хӀун хир ду, ца хаьа адаман. Я их прекрасно понимаю, цундела нейтралитет латтош бу нах. А так кхеташ боху, чӀогӀа дика кхеташ боху, Муса юьйцург ю хаьа хьуна. Цара лелийнарг шу ду нахана, хаа ма хаьа, уьш дукха балий бевлла. Вайна дага ма догӀу уьш дукха балий бевлла оцу шайн бредаца. И гӀазкхи чубехкина цара порядок яхьара хӀокху чохь бохуш, оцу тӀе даьккхина ма ду къам, и диц ма ца делла нохчашна. Просто сегодня положение такое, что цхьа стороны лаца ца лаьа-кх дукха большинство, поэтому нейтральный шайн молчать деш, ладугӀуш, Ӏаш бу нах. ХӀара цхьа иттех, ткъех, хӀара цхьа дебил ю-кх, оцу хороший русскийш, иштта массо а Ӏуьрг дӀа а Ӏуьттуш гойтуш дац, ша болу нохчий хӀорш санна дебилаш ю шуна бохуш, специально дӀагойтуш. А эти не понимают это, шаьш использовать еш юй а ца хаьа хӀокхарна даже. Коьрта пес диллина, хӀокхул мажа вахана, эфиршка хуьлуш Ӏаш волу стаг, цо хӀун пайда бийр бу нохчийн къоман? И маьждиг чохь хила везаш ма ву цхьана минбар тӀе. Цхьана минбар тӀехь хила везаш ву и ИбрахӀим, и эфиршкахь хила везаш вац. Эфиршкахь хаза шен кӀай коч йоьхна, хаза ох аьлла шен хаза чётко шен йина цхьа солидный прическа йолуш, короткий хаза хила маж йолуш, шен солидный вид йолуш, нохчий товш стаг хила везаш ву эфиршкахь, интервьюшкахь. ХӀара аятолла цхьана минбар тӀехь хила езаш ма ю. А буьйцуш болу ницкъ, и гӀора, иза, Мурад, стигала чу бузур ма бац, и нейтралитет лаьцна вай тахана Ӏаш хилар кхета со. Ну, цхьана хӀуманах кхета со юха. Вай иштта мел а, и цхьана стигала чу а доьжна а вайн ницкъ богӀур бац, вай дуьхьал еш ца хилча. И хьанна тӀедогӀур дуй, аш нейтралитет лаьцна хьо Ӏийча, цхьаъ хир дацара те бо са а тоьуш. Кхана Ӏуьйрам цамваьлча, уже ты будешь полностью мусульманин дуьхьала ала йиш йоцуш, вуьш и зама тӀе кхочуш, иштта Ӏийча аьлла боху аса, цундела цу нахана дуьхьал ян еза. Согласен, 100% согласен. Но то, что есть, тезан, я не могу отрицать. Потому что цхьа олуш хӀума ду-кх, тоьлларг вац, цунна тӀаьхьахӀутту адам олуш цхьа хӀума ду-кх. И ду-кх хӀара. Цхьа тоьлларг вуй, цхьа победитель олу цунах гӀазкхийн маттахь. Поэтому хӀинца цхьа пассивный бу-кх, нах пассивный бу-кх, кӀорда ма дина, тевзана, кӀорда дина нахана, ша берш патриоташ бан ма бац, и всё равно цхьа гӀарчӀ дӀагӀерташ бан ма бац. И хӀара кегабина кӀурший, цӀа мукъан даха ца мега, вай даим тӀом бан безаш ду вай бохуш, и къамелаш йина, и гарзанаш оьхкина, хьабехкина, кхара лелош дерший, нах хьа а балабеш, унижать бешший, чегӀошший. И шадерг кӀордина-кх нахана. Уже никому не верят олуш тӀе ма даьккхина. Хьо хӀумаш дац. И ду иза. Но я понимаю, бороться дан деза, къахьега деза, яхь хила еза, кхидолу къаьмнаш санна со а дац къам, кхера йолу доьналла, яхь, сайн пачхьалкх хила а, маршо хила а, сайн паспорт, ахча хила а, со таг вац те, я со зуда яц те, я со цхьа яраш юкъахь хьалаваьлла ву те, хӀара хӀун ду те аьлла, иштта и хила деза, это понятно, ну, то, что в данный момент есть, тевзан, и ду ас бохуш дерг. Но самый важный адам кхеташ ду бах ас, хӀорш муьлш бу. Они понимают это, ну, хьой-сой санна и дӀаала ца лаьа-кх царна, открыто дӀадийца ца лаьа-кх нахана. Моя хата с краю бохуш Ӏийна, но это тоже сегодня не работает. Хьайн гӀуллакх доцург ца дуьйцуш, хьайн гӀуллакх доцчу ца гӀерташ, Ӏад Ӏелахь бохуш дерг хӀинца болх ма ца бо цо, потому что дӀа а буьгуш Украине чу а кхуьйсуш бойуш бу кегий нах. Иш даккхийна ма бац оцу дас-нанас и доьзал. Зезага дийна а хьайн цӀахь де гӀазот бохуш, оцара дина къамелашах шайн и дайта хьалакхиъна долу бераш тахана Путине гӀазоте чу кхуьйсуш бойуш бу. Хоьттуш цхьаьнгге хӀума дац. Кхетий, ну, это будет вечно, пока мы не будем свободными. Хьо цхьаьна кога кӀелахь хилча, цо хьо кхобуш ву, хьо вустош ву, и тарх цхьана хӀуманна юстайо-кх и кханалам урс хьайн кхийна, хьайна дӀа а йоьхкина, жижиг, алсам, ахча далийта пайденна кхин юстош ма ю яй. Иза ду вайна лелош дерг. Вай дуьххьара дустадо юха, дӀа чу кхуьссу. Для своих целей, для своих политических интересов и пользы. Юха хьайн цхьа чеченский хӀумаш дуьйцу, Мурад, этот бред не признаю его. Да, да, юьйцу, ерундаш юьйцу ас, чеченский ерундаш юьйцу. Цхьа хӀума дика элира, это мусульманское, этот бред я не признаю, аьлча, бусулба дин мостагӀа вала, бусулба дин, бусулба ца воцуш, шура ара а воккхуш, мостагӀа а цара. Амма это чеченское, этот бред я не признаю, аьлча, нохчийн къоман мостагӀа хуьлуш вац и стаг, и чӀогӀа инзаре хӀумаш ду, нисбо а айса тӀехь. ТӀаккха уггар цӀена нохчи а хуьлу, Муса, бусулба хуьлу. Шойзан, вайн ваьш и цхьа шишани вези те, нохчалличуьра ара а воккхуш, шен диъ чу а воккхуш, цхьа харцо дара те вайн? Цхьа тӀем даьлла, цхьана агӀо йист яккха ма еза вай, иштта олуш волу стаг нохчи ву я вац олуш дуй хаза. Сан кхетаме де, сан коьрто хьан дуй, хьан хьеха соьга деш дерг ша это чеченское, это бред, я не признаю, значит. Прямым текстом ша нохчи вац, боху иза накъосто соьга хаьттича. Тумсо ваша вац, любой верг дин чуьра ара воккхуш ву. И цхьа перепрофилировать дича, хӀун дара тӀехь, любой верг нохчичул ара воккхуш. Да, да. И цу ман халир дика хир вара вай. Дела и цу, и это чеченское, не признаю чеченство, я говорю, и не признаю, аьлла долу хӀума дуй, и цунна хазна я сан хьосту боху, и цунна группа тӀехь хеттарг. И цунна тӀаьхьа дер долуш дац хьуна. Юха цхьа нохчи шахат, иштта юкъадаккха деза вай, нохчи чу а воккхуш, юха чу а волуш. Йоккха процесс ю цигахь. Цхьа пранк гиний шуна, чохь хуьлу-кх уьш цхьа нахана юкъахь яхьа, цхьа гур, цхьа неӀ йолуш, цхьа гур дӀа а хӀоттабой, и хьа а йоьллий, дехьа ваьлча, тӀаппаллий, дӀавовкъ и накъост. И меца те и неӀ? Ойзун, дин чу хьо эца, аша дешан, хьо дин чу волуш ву. А нохчалли чу вала хьуна лахара цхьа 250 шо деза. А ворхӀ чкъор хийцадаллалц хьо нохчалли чу ца вало. Цундела и йоккха процесс ю иза. Аравалларг Ӏадуьту везийта ма вац хьуна, короче, или гуляй. Вукху подпевать дерчу муха бац, 400 шо ду вай бусулба нах долуш бохуш. Подпевать мел чӀогӀа ду, дой? Делна ас. Кина вас вац, тойзат, ва шолгӀа ролик ца гина, о, кхин цхьаъ буй ца йиъ минутехь со жош. Кина вас хаза лесан дуьхьал ваьлла царна, цу дахум доцуш бохуш ма вара уьш. Тахана Ӏуьйранна ладугӀу аьтту баьлла ладоьгӀира ас цаьрга. Вай шолгӀа ролике ладуьйгӀира, я йоцу ван, и дуьхьалениг цхьа 9 минут яра, шолгӀаниг цхьа 4 минут яра. Чохь сон агӀийтарахь. Иза Халифи канал чохь йогӀун иза. Вай дуьхьал ваьлла, и царна ладугӀу валла хьо дац иза. Вот, и хӀу яра сан, и нохчий хӀумаш дац, уьш тӀаккха бале ваьлла царна иза. Дан хӀума дац церан деш. Уже Халифи цӀийнан и нана юкъа цхьа чӀог эккха ма яккхийта цо, иза хи дӀа уьш ца лелхийта гӀерташ, и ма хӀума. Муса Ламаев, Тумпсон юххе дӀанисвелла мецан, это всё в Коране, это мубар цо. Тумпсон ца элира иштта. Всё сказки ца бац, в Коране эти смешные вещи, Аллах сказал в Коране, эти смешные вещи. Да, да, я не признаю. И Дала шен багара доккха хӀума доккху церан, доккха, я, доккха хӀума ду шуна, и дага доккху цаьргара иштта церан хӀумаш ца. Мудрый олуш, и на старуху бывает проруха, говорит. Пророк Бурсагов сказал: «И узнаете вы их по их оговоркам». Ну, да, ма чётко, да. Ну, денег нет, но вы держитесь, аьлла, цо ша хӀу олу ца гӀаш, ша иштта долу и багара. Ац Томсос и цхьа къамелехь аьлла дерг догӀу шуна, шен сиха велча, шай агӀор накъостий хьестош. Они же прошли долгую службу работы, бохуш. Цхьа момент алийташ соьга. До, чохь Википеди чохь дац хьаьжча, индеец, англера паргӀат муха яла хьаьжча, 47-м году ду моьтту, цигахь боху, цара юкъаметтиг ца лелош, цара царна юьхькар-эцар цхьа хӀума ца лелош, уьш хьабита беза аьлла, цхьа тӀемаш ца беш, иштта дира аьлла. ТӀаккха суна хӀун дагадеана хаьий шуна? До, олу ас сразу ас цуьнан цӀе яккхале, до хасавюртовских событий Шамилца бахара, иза гӀазкхаша царна юкъаметтиг ма лелае, цхьаьллиг цхьана агӀор ма лелае цара царна бахара, хӀунда аьлча цу нахара тӀем царна, ла вайн цара царна къийса хала дуй. Ткъа цхьа стаг дага вогӀу шуна цо вуьйш шен гергара а волуш, цхьа воккха стаг. Цуьнга кхечаьрга алий юкъаметтиг цаьрца ма лелае аьлла. Нийса хетарий шуна цо бохург, ас цо динарг ца боху шуна, но шен ницкъ кхочу барамехь и гӀазкхий кочара бовла лаьаш и ма варий, хӀунда аьлча цхьаболчеран цуьнан санна байинарш нах кӀезиг хила там бу, но кхечерий байина, но цуьнан иштта мелла а чуьра арабовла дац, цхьа вынудить бан дуй, ницкъций, массо а агӀор. Эс тӀехула чӀогӀа оьгӀазвахана вара эс стегана, заранее аьлла, шен нийса хетарий цо бохург, суна ца хаьа цуьнан индиал событеш йовзар, ца йовзар, но ма лелае бахара цо юкъаметтиг. То Дагестан зударий муха бара, яамаш тӀекхоьхьуш, чулуш, иштта дацахь, цара царна цхьа торговлеш еш дац, царна къаркъанаш духкуш, царна кхидерг деш, в общем, юкъаметтиг ма лелае цара царна бохуш, мохь бетташ вара, шуна дагадогӀий? Цо бохург дага ца догӀу, но цо иштта аьллехь, и аьлларг нийса ду, акт неповиновения олу цунах дуй. Даже не то, что там оккупантам а повиноваться дан дезаш дер дац, хьайн даже правительство яц, иза узурпировать йина власть, короче, хьайн къам дац, цара цхьа диктатор кхоллалуш волчу еш ю и маневр. Ну, и Шамил ша бохург ша динехьара дика дара, дан бакъдерг дийцича, иштта нийса дара иза. Не, дуьххьара дара иштта, брат, хьуна дагадогӀий иштта цара юкъаметтигаш ма лелае бохуш, мохь бетташ? Маршалла ду массаьрга, шу хабар тӀехкхуьуш вац, иза чу ваьлла вац. И до Индира, Махатма Ганди вара, и мила вара иза, короче, на вас, и вера цуьнан, и цо, Иштта, примерно иштта вара. И ша ткацкий станок йина, Кхечаьрга и ткацкий станки йоьдуш, цхьа туьканара хӀумма а эца вай, кӀадинаш ваьш дийр ду вай, балха ара ма вала цхьа а, цхьана а метте цхьа а ара ма вала, короче, живите на свои собственные средства, короче, иштта бан вайша гӀуллакх дац аьлла, действительно, цо лелочух цхьа гӀуллакх хилла. И британский компанияш дӀаса яц иза Индехь йолу и бехаш нах. Уьш банкротиться да буьйбелла, иштта дӀадоладелла ма дай церан и хӀума. И в итоге они освободились. И дика вариант ю иза. Но вай хӀара пенсия дезий, хӀара езий, важа езий бохуша, на эту иглу посаженный народ иза тӀера дӀадаккха хала ду хьуна. Ша-шен коч йина цо бах, дуьххьара на себя показал, ша-шен тега а туьйгуш. Цхьа тоьлла коч яц иштта, коч а хӀума а йина, иштта пример гайтина боху цо дуй, иштта лела деза вай, отбить беза вай иштта. Вот реагировать ца беш, дац, оставить их просто так, аьлла дац. ТӀаккха иштта хилла боху цара. Ну, вай цхьаболчара юкъа меттигаш лелош хӀинца тахана, масала, суна хӀунда дагадеара аша буьйцуш болу Тумсо, важа, важа вай хьайгӀош болу. И нах цара царна интервьюш луш, важа деш, иштта лелаш болуш, цхьа нах вайн юкъара шайна тӀаьхьахӀиттийна болуш, дӀадоьдуш хилча дац, дӀа ма ца долий, дон, тӀаккха и вукхана ма хаьа гӀазкхашна иштта лело дезий, вайл дика дац и, муха лело деза. Иза тахана вай чохь хир бу иштта ладоьгӀуш, вай дуьйцург. Аса-м и цхьа тӀаьхьалонан ойла еш волчо дац, цара Индехь болчара шайна йина бах хало, дуккха къахьегна бах цо эцу хӀуманна тӀехь, цхьана дийнахь, цхьана шарахь. Иштта, уже вынужденно арабахийтинарх цара англичанаш иштта, агӀарца, цхьа юкъаметтиг лела а ма ца ло. Иштта хӀума лело дезара вай, тахана чу хьахийра массо а пачхьалкхаша тӀемаш бина дӀаса аьлла. Не просто тӀемаш бина, веками бина ши кхокха, веками дац, цхьа век 100 шо ду, къахьегна цара дац. Бала белла уьш, тоьллаш белла царна юкъара. Пассивный беш уьш белла, и пассивный беш дукха ца хиллехьара дацара, кхин сиха дӀагӀур дара церан. И ду ас боху, Шамилс ма лелий юкъаметтиг цара царна бохучунна, цаьрца лело ма ца езарий хӀумаш юхкуш дӀаса. Да, цо ша динарг, цо кхано динарг хьалеций вай, но цо дуьххьара динарг дӀа ца дахий, хьа ца леций адамо, и дац цо аьлларг. Цо даьккхина ошибка хьаийций вай. Вай адамийн психологи иштта ю дац, вай олуш ду-кх и, иттаза дика дина, цӀа ца дича, сразу гӀотаг хуьлу, дӀаволу гӀур. Иштта ду-кх вай. Сийцалур ду моьттуш вац со аьтта. Но делахь, иза гӀазкхаша царна юкъаметтиг лелош ца хилча, цхьана хӀуманна тӀе догӀур дарий ма хаьа суна. Ницкъ вай бац церан санна, тӀаккха хотя бы и вариант-м ю вай, вай карахь ду-кх и хӀума дуй. Иштта кхета-кх со цунах. Масала, уьш чуьра арабевлча дагадогӀу шуна, торговля хӀумаш еш вай мел чӀогӀа дӀадаха догӀу дац, гондахьа дӀадуьйладелла вай республикашна, иштта дӀайоьдуш яра-кх. Ла ца делла, зависти ваша-м, оцу тӀехь дон чекхболуш ма бу аьлла дац ваша-м дон. Ма ледара нах ма ца хилла аьлла, церан ца хууш тӀекхиа йолу поколенина дац, гадо делча, церан баккхийчара, хьалхарчара, цара юха дон вуьйр кхин карта а ловзийна, иштта хӀаллакдира-кх вай дон. Ас муха боху хаьий шуна, иштта цхьа тегари бу вай, цхьа тегари ма дай, цхьа хила ма дезий адамийн коьртачохь делахь, вроде веш вац вай иза гӀазкхех, ну цо охьатаӀийна латтош ву дон. Иштта ойла ма еза цу хӀуманна, иштта хета ма везий цунах. Уьш ма бай цхьа адамаш вовшах кхаьчча. Хьажал до, цхьа ролик йина-кх массарна, и цхьа нохчичо олу-кх цо, Алик, отводи войска, олий. ХӀара отводи войска бохург, стенна ойла еш ву, шен латта, шен нах, шен мохк бац, цунна сагатдеш ву хӀара. А вукхо хӀун боху? У меня есть приказ, боху. Цхьаллиг цхьа цуьнан приказ делла, цуьнан латта дац, цуьнан нах бац, и ларбахана байа гӀерташ ву уьш. Цига приказ делла аьлла. ХӀара шен нах ларбан гӀерташ ву, и чохь тӀом ца хилийта. Приходи в гости, бах цо. Нормально хир ду дӀаса, эрна ма Ӏанде цӀий дӀаса бохуш къамел деш ву-кх. Иштта ойла еш, иштта нах хилча, шен мохк ларбан, шен хӀума тӀаккха цхьаъ хир ду. А не так гӀазкхичо ала ма аьллина, шен ковш кӀелахьа, окей, суна туьма ло ахьа ло, дика ду дала, туьма ло ахьа сан. Дерриге дӀабохку аьлла. Но хьайн тӀаьхье йохкуш ма ю. Хьайн чуьра йоӀ цхьаьнга маре йоьду, важа, цуьнан бераш хилий дӀадоьдуш, иштта къам ма ду вай, хӀай. Суна цхьа нийса долу хӀума дицдо вай, цхьамма стага аьлла долу, цу дан гӀиртина долу, а вониг цунах даьлла долу, и хьало цуьнан флаг ю лестадо дац, иштта массарна гайта гӀерташ дац. Иштта Диканиг а параллельно дӀадахийта ма деза, цуьнан царна Дала хьара а дан гӀиртара хьуна аьлла. Ша эццахь галваьллехь, ну, хьара а дан гӀиртара хьуна аьлла, эццахь галваьллехь бохуш иштта. Хила деза аьлла хета суна дуй. А то не так, диканиг сразу дицдина, и дан гӀиртинарг, цо динарг, цуьнан хилларг, и Ӏадитина, важа хӀумаш дуьйцуш, шайн дерриге а дийца деза. Суьде кхайкхинчунна шен агӀо хуьлу цигахь. А не так цхьа агӀо ла а доьхна, всё, аьлла, вукхунна обвинять вай, дӀа чу ма ца вогӀуьйту и ду. Иштта хила деза аьлла хета суна, хӀума дуй делахь, цӀена честно лела деза, масалций, мел воккха преступник и валахь дац, цуьнан цӀена лела веза всё равно. Иштта бан гӀуллакх хир дац вайчунна. Вай лешинца. Сан хӀума ала гӀерташ, сайн хӀума ала гӀерташ, сан со вушин, цхьа меттиг генаваьлла, юхаваьлла цхьа хӀума дац шуна. Просто суна цкъа а иштта ца хезара кхочохь олуш дац, дуккха хӀумаш дуьйцуш берш бу. Со багӀа ма багӀара. Со иштта олу тоьхна ма дара цуьнан герза. Со ма лелий, юкъаметтиг ма лелий цара царна. Кхечаьрга ма бара со, ма лелий хьараш, дехарш деш вара. Но аргӀа дохучо цуьнан ца гича дӀадухкар, вукхо цуьнан ца гича мотт вогӀучо мотт вогӀу водар, важа кхин лело водар. Иштта тахана даржа, даржа лелаш ду-кх вай. О, да, да. Ахь дукха деха дуьйцу, ахь дукха деха дуьйцу, и даим нах дӀабийш бу ахь. Доцца сжатой форме ала, али хьайн жоп лой хьажа таг. ХӀинца и ахь дуьйцург ду, и Ӏехош долу дукха хан ю, цхьа керла панацея яц иза. И ас цаьрга хьеха дукха хан ю, цӀахь болчаьрга, кхечаьрга ду сайн, оьгӀазло волчохь. Хьуна дийца атта ду иза. Тхо хӀокху метте цӀа Ӏаш ду. Хьо доги охьа а хиъна, хьайн догӀун дӀатарвелла Ӏаш ву хьо. Ахь тхуна ма Ӏама ден, как жить олий, дай а дуй, дӀадоккху хабар. И ахьа аса дийца дезаш хабар дац, и ма-дарра дийцича. И долу цӀахь болу нах буй, цхьамма хьовсал, со айса сайна кега а туьйхуш, почта юхуш ву шуна, со цхьана туькана воьдуш вац, цхьана метта балха воьдуш вац, гӀазкхи пенси зарплатин кӀелхье Ӏаш вац. Айса сайн бешахь, е ю хьала а йоккху аса, и яа а ю аса, айса сайна, короче, сайн тӀе духар, тӀе духар ду аса бохуш, иштта цхьаъ ваьлла, шиъ ваьлла волуш, иштта дӀадоло дезаш ду иза ша дерриге. Хьер ваьлла ма вара цунна. Новкъа хетта те цунна? Не, цхьа деха дуьйцуш а, и вай, галволий, угар а долий, цхьа деха дуьйцуш хилча, цхьа деха дийцар Ӏаш, цхьа вист ца хуьлу, заметно хир ду уьш. Нах корточка хир ду. Маршалла ду шуьга массаьрга. Маршалла. Со хазахой. Дела маршалла. Дика хезий со? Ну, вуй хеза, хезаш ма ву, кхетар ву дуьйцу. Да, новкъа дала аьлла хӀума дац, бакъ дийцича, и дӀадитур ву, и хьан чу веача, иштта хилар хьо цуьнга. Шамил, со аьллера, цхьа а суна масал, цхьа масал далор дара ас, 2001, второй, третий, четвёртый годаш а ду-кх ас. И каждый комендатура хьалха, каждый РОВД хьалха, и базарш гӀиттеш, и трёх-четырёхэтажный, и прилавкаш, оцу тӀе и къаьркъанаш, и пивонаш дӀа а гӀиттой. И шайолу ларёкаш гӀиттайой, и шайолу цель, и къаьркъа дохкар, и малар дохкар яра, и шайолу и комендатурера гӀо волу и техника хьаца базар хьагӀуьттича, гӀадбоьлхий, шай-шай тӀеуьттуш, сынок, бо, купи у меня бохуш, и шишанаш мера а духкий, и Очаков, ши двухлитровый тӀеуьттуш, дӀауьттуш. И картина, чӀогӀа страшная картина дара иза, я наблюдать дан даже. Юха тӀаккха мирный, обычный нах чӀогӀа дӀахецабеллера, цхьа депрессия хилла. Ну, обычный нах слегка шайн пиво тӀехь держаться деш бара, лёгкий шайн пиво молуш. А ментовкехь берш обед, ужин, чай меттан къаьркъа бен цара молуш дацара. Любой цу РОВД, Октябрьский, там, Ленинский, без разницы, любой РОВД, юьхьа йолу кафе чу, обеденное время или иштта, послеобеденное время иштта, чу вахча, цу цхьа иштта, отдельный кабинкаш хуьлура церан, юха общий зал хуьлура цигахь. Цу чоьхьа ваьлча, къаьркъан хьожийний, сигаьркий туманний чоьхьа ца валара, цу чохь мел верг, менташ яра, нохчийн менташ. ТӀаккха юха цхьа де дагадогӀу суна, хӀинца дагадогӀу суна, иштта цхьа базар хьалха, 8 март, базар хьалха, нисса 300, 500 метров лаха комендатура а йолуш, целый день и къаркъа а мелий, юха са хилла цу чохь хьийзош нах бу, цу чохь хьийзош зударий бу, баха а бехий, цара юха са хилла Октябрьский район мел ю шайн дӀа мел кхочий, частный секторш чу миномет туху цара, подствольник туху цара, ара бовлий, нехан чу а лелха, разбой йо, кервийна тӀаппаза вай а цара вай, мала а молий. Иштта цхьана дийнахь цхьа колонна подъехать дина, оппа аьлла, сецина хьалха оцу базар хьалха впритык, тӀаккха шайн на курок тӀе пӀелгаш долуш, БТР-ш тӀехь бехаш бу уьш, контракташ ю уьш, шайн иштта боьхуш ю уьш, тӀехь иштта гуш, багахь Ӏаьржа цергаш йолуш, шайн наколкаш юьзина, мужланаш ю-кх цхьана маьӀ-маьӀнера, Россияра хьагулйина, боьхуш ю-кх цхьана тюрьма чуьра, миччанхьа. ТӀаккха цхьаъ ваьллачунна шен базар хьалха шен, ну, главный ву и, цуьнан гондахь ийш хьадар-вадар ву, кхин ши кхоъ цо аьлла-аьлларг деш. И цхьаммо тӀе а, йоккха зуда ю и цо, и сынок, купи у меня, аьлча, цо дина къамел дагадогӀу суна, хӀинца хьан а хьаьжжина цо. Какой я тебе сынок был? Я вас убивать приехал. А ты меня сынком называешь, йоккха зудчуьнга деш къамел ду цо и. И юха, и какие вы мусульмане вообще, иза элира цо, я в Афгане служил, когда мы в деревню, в село, в город, на базар выходили, нам даже хлеб не продавали. Шайн лаьтта вахтайсин, бахча галахьте, еум, бепиг галахь, свернуть шайн бепиг ца духкура цара. А вы тут водку, сынок, за нами бегаете, цо оцу мел ду хӀума зудчун вадехкина. Кийра сий тӀе лаьцна кийра суна, алелай, сайга аьлча санна, соьга аьлла дара-кх иза, оццул чӀогӀа цхьа. И хӀумаш леладара наха, бакъдерг дийцича, Шемис хӀун аьллера ца хаьа суна. Иштта моменташ яра. Вайна ца баккхар. Маршалла ду массаьрга. Дуки, ма ясная память яй боккху. И дика ду хьуна чӀогӀа. Дерриг хӀума дага а догӀу хьуна. Маршалла, маршалла. ТӀаккха хӀинца и афганчаш денежно, финансово содержать деш хӀун яра церан? Даже хӀинца хӀун ахча ду церан лелаш дерг? Суна-м ца хаьа, босса ца понятие яц Афганехь хӀун ахча. Ну, иштта меттахь, амма ваши русские деньги у нас ходят. Аьлла, может, кхетар варий те, барса. Поэтому йохкучу, царна йохкучу хӀумма дацара бохуш ду. Шен ахча доккхуш бара бан кхайкхарш. А цо, оцу наёмнико, законно кхоссалийтина конкретно. Ша боьха хӀума хоуьйтина-кх цо. И боьха хӀума хила езаш ю, борз. Кхетий шу, уьш вай дай а баьхкина бу, и цо ма-дарра дийцина. Уьш боьха хӀумаш дуьйцу ца хаьаш болу нах бац. Уьш бу интересно нах, уьш как будто вайн цхьа дикачу балхана баьхкина болуш санна дуй. И цунах Ӏехаделла, цунах наивность ю те хӀара, я сам обманываться рад бохуш долу хӀума ду те хӀара, хӀун ду со кхеташ вац вай лелийнарг. И инзи лелош ду, и юха лелор ду иза. Иза Афганистанехь служить дина болу нах, цаьрца хилла къамелаш дина ву со жима волчу хенахь, цара дийцарх, короче, дийно сарраче бешахь, метта кечхьа и афганцаш дуй, смотрите, шен бохуш. Цхьа а дац, мала хи дезий ца алар, цхьа а йохк-эцар ца лелайора, кхидерг-важдерг. ХӀунда аьлча хӀорш явно царна оккупанташ бара баьхкина. Цхьа юкъа цхьа тоба ем яра, ван, тӀекхаьчна, гӀазкхашна, явно оккупанташ бохуш, вай баьхкина. Общий мотт бацара церан. Афганчу гӀазкхийн мотт ца хаара, иза дара дукха гӀо дуй. ТӀаккха иноверчу признать бинера афганчу уьш. Вай санна, короче, вай са школехь гӀазкхий ма деш бу, вай со, вай церан киношка ма хьаьжжи, хӀара ма хьаьжжи бохуш, цхьа ког хила гергарлонаш дацара церан иза юкъа иштта. Цундела атта дара афганчу. Ну да. Ну, я ещё знаю как, вай зударша шайн цӀийндай даже. Хьайн цхьа шишка Ӏамале хьайн дечу хьайн телевизор яхьеш. И всё. Цо магадора-кх, и базар яьлла, цо и хьарам ахча даккха, гӀазкхашна йоьхкина, хьан йоьхкина, и малар духкуш, сигареташ. Вуьшта бепиг даже лелош меттиг бацара. Юхахь йолу зударша, ара помидор, нерса йохка хьайна юкъа йилла, сигаретки, малар бен дац, хӀан-хӀа, ас цхьаъ бен юхкуш яц. Шен цӀийнда меттавеача, кхин цхьа шиш хӀума ду хьуна, и всё. Зударий бехк бара цигахь, большинство. Или божарий бехк бара, непонятно. Шайн зударша магадора цара. А тӀаьхьа цӀийнда воду зударий, это вообще, уьш сецалуш бацара. Конкретно мах беш. Царна башхалла яцара шеначун, гӀазкхичун, йоьхкичи, шен товар дӀадахчарна. А вот Афганехь болу душманаш, вот это всё. Сан лулахо вара Афганехь служить дина. Цо дукха хӀума дийцара цигахь. Шаьш уьстагӀий чу дахчи, герзанаш детташ. Просто церан хӀун ахча дара ца хууш, висна, интересно ду-кх. Афгани ду. Ша хилла ду ахча ду, хийцац делла. И это у них устойчивые деньги, да? Для своей страны. Кто тебе говорит? Устойчивый боху ду. Ну, без инфляции. Российский ахча тӀелацийш ма яций церан. Лелар дац цигахь. Деревянный ахча, хьайна что, как российский рубль деревянный, хуже 100 раз российского рубля. Дика элира хьуна. Деревянный рубль, ма я. Действительно, ан юш. Я шолгӀа тӀом баьлча, цхьа муха ду, ша судить вийр вац ас, кхерабелла, цхьа кхерабалар хӀума дацара, къам кхерадала, нормальное явление, вай кхера чӀогӀа динера, шолгӀа тӀамо. Кхерадина ца Ӏаш, Ӏеха чӀогӀа делира. С первого дня дуй, чӀогӀа Ӏеха делира оцу гӀазкхех, и оцунах, оцу оккупанташах, и суна ца хаьа, что на это повлияло. Это предвоенные тӀаьхьара хилла годы на это повлияли, я не знаю, как будто бы, соответственно, Ӏийна, стаканчик, хийца лерхой, тӀаьхьа 90% выгода ярах, выгода ярах царна играть. Массара. 90% шайн гӀуллакх дой, вела а йохь, шайн чуьрниг вела а йохь, беда долуш, лишь бы выгода у них-то, что-то заработать. Да. Позабыв, что недавно выселяли ихних отцов, детей. Даже гӀазкхашна болх беш боцуш, ну, в смысле, со хӀу ду, учитель хилийла, кхин хилийла, дац, все-таки гӀазкхаша хӀоттийна Ӏедал балахь бара, и нах церан зарплата хьаоьцуш. Уьш боцуш ду, базарахь болу нах буй, царна яра и выгода. Дальше, вот, а вон аса зуда яра базарахь мах беш. Ай, суьйранна, ай, чу яра, чу йогӀу йистхила аса чу. Мах хилина дӀаса а хаьттича. Вуй мах ца хуьлу, иза нехан зарплаташ хьаделла бохучара, церан пенсеш хьаделча мах хир бара бохуш дац, иштта и хабар дара. ХӀунда аьлча ша дерриге иза юкъахь в одном соку это всё варилось. Долговой тетрадь хьадоьллуш бара бохуш. А, и хӀинца долуш ма ду иза, цхьа хийцаделла хӀума дац, цхьа жимма чу са деана нахана, и всё. И леррина система ю. И цхьа сайга яьлча санна прям тамашийна эхь хетта, цӀе а велла-кх со, дукха иза дийцинчунна. Интересно. Оццул прямой дерг оцу наёмнико алар. Даже не покраснела, может быть, эта женщина. Интересно. Цо вообще покраснеть боху, цо ша йохкуш ерг дӀайохка а йихкира цунна, дийца а гӀийта, мича хьаьжча дацара ши дийца. И ба, цул 10 раз гӀум аьлча, гӀум дича, ма дӀагӀийтар доцуш нах бара цхьа. И мичара болу цхьа Ӏаьржа амтахь болуш, цхьа тамашийна нах бара уьш, и хӀумаш йохуш берш. 20-й, конец 20-й, 21 век. Вол мацал велла саг вацара. Дера волуш вацара, тем более нохчашна юкъахь. Доккха дара, да. Шаьш балахь кхийраш санна. Со цхьана базарахь, сан шича цӀийна нисвелла со. Урал яьлла, цу тӀера шайн турсиш а, автоматаш на голом теле базар юкъа бахана гӀазкхий. И никто не обращает внимания, я цаьрга олуш хӀума дац. ТӀаккха хӀара вайнаг мича Ӏалур вара, мича сецалур вара. Постоянно шеца иштта жима ара волуш, Макар тапча лелайо цо. И хьала а яьккхина, дӀа тӀе а вахана, а ну быстро в машину, аьлла, цхьамма автомат юхуш яц, сразу коьртах тапча тоьхна, и охьавилли. Вуьш, всё, всё, мы поняли, аьлла. Автомат, и зударий паника ели оцу базарахь. Хьо сан шичина дов дора массара. Доккхум дукха хьо таг ма бали ваьлла бу. Аш шуна могуьйтур дац цара, шаьш ма бара турсиш бара лелийта, берзан цӀена. Аш ма гийтархьа. ТӀаккха ане, хӀо, ма дика кӀант вогӀу иза важа, хьаста волий. Вуьжу шайн урагӀаш чу хевшина, хӀара къайлаваьккхина моментально толпа юккъе. УрагӀ тӀе а хевшина дӀабахана. Иштта хӀума допустить ца дора, бакъдерг аьлча. Маршалла ду, массаьрга, безлой, хӀун деш ду шу? Могуш Ӏай? Марша вогӀу, Дела къинхетам. Дела маршалла. Шу выходной хила а ца хуьлу? Круглые сутки. Боху беш ма ду шу. Аккха ваза муха вогӀу? Тера ду дика ву, Дела къинхетам. ХӀун до волчул а лара вой? Дела къинхетам бу, дика хила магуьйтур дела. Алхьамдулиллах, олий бусулба нах, бусулбачу нах. Дика ву, лара ваш ву, сайн хиг деш ву. Мацал валан кхоьруш, хьадда ведда лелаш ву-кх. Хьо хаза дукха хан яра, командировкехь вара ма суна. Делла вацара-кх. Мацах муха дарий? ГӀабале ерг соьга а ца йогӀу, и йоцург суна а ца еза, баьхчане а дайна. Сатайона вистхила йиш йолчу хенахь, хьо сан микрофон ца латайо. Со вистхила йиш йолчу хенахь, ву вистхила йиш йолчу хенахь, сан связь ца хуьлу. Иштта, короче, дуьне дууш ву-кх со. ХӀинца цхьа жимма паргӀатваьлла со. Чай-пай еш дуьхьал сецца Ӏаш ву-кх. ХӀун ду вай? Куянехь. Имане баьхкина я хӀолла цунах лар тӀера бойла, керла ма да дуй. Хьагуш йолу суьртаца вогӀург иман чу вогӀу. ТӀаккха ша иман чу веанарг, ша иман чу веана ала а ца ваьхьа. Дела, акх боза и ду, цхьа нохчийн спектакль яра-кх. И цу название дага ца йогӀу суна. Доцца аьлча, дӀайолучу хенахь муха дара хьуна иза, муха яра хьуна аьлча, Делахь ма хала ду кхо ламанахь ваха олий цхьа кхаба яц, кӀудул те. И кӀудул охьа а юьллуш, иштта дӀайолалора и. Цхьаберш бензин кхехкош, нефть кхехкош, хӀунех дина охьабахана, ара хилла, важа хилла, хӀо юьртахь цхьа а висна а вац. Олий, иштта цхьа дӀайолалора иза, юха и церан йоӀ яра, церан лулахь жима стаг вара, зуда яьлла иза. Юха и хабар дийца волавелча, цхьа вон цунах и пхенаш ийзош, и моттана тасалуш, и мандраж йолора-кх иза накъостий. Юха и йоӀ эцунга яхийта гӀерташ, и цаьршинна юкъахь барт бан гӀерташ, цаьршимма цхьа жӀаьла, шайн жӀаьла, короче, цхьа буьрцӀиг цӀе йолу жӀаьла, хьан жӀаьлел хьалха даьллий, хӀара хиллий, важа хиллий, бохуш, короче, цаьршинна къийсам а болой, шаьш хийцадеш хилар дицлой, дов даллара-кх цаьршинна. Шуна гина хир ю и спектакль. Юха цаьршинна юкъахь барт бан гӀерташ и да-наний. Юха хала делахь, ши берт диъна. О, яш, вахи, къамел дечу хенахь, иза йоӀ тӀаьхьара элира-кх: «Всё-таки тхан буьрцӀиг хьан хӀун яздинчула хьала ма делира, делирий?» Элира-кх цо. Цигара дена хӀара. ХӀокхаьрца мел чӀогӀа къамелаш дичи, рода делахь, нормально дӀаяхьа я Ӏарабой. Уьш нах яц, хӀара яц, важа яц. Уьш дац вайга дуьйхьна, Ӏарабой хила ма ца баха, хӀара ма ца баха бохуш дуьйхьна, рода делахь, нормально кхеташ ма ван, нохчи ма ван. Хьуна и дагадеанчу хенахь, иншааллахӀ, машааллахӀ дуьйхьна, алхьамдулиллахӀ, ша дерг дика хир ду, вара дерриге догӀу доккху. Со тӀехь хуьлуш вац. ХӀокхарна хӀун, и цхьа действительно цхьа вирус ю, термер вирус яц иза. Со цхьа кегийчарна, царна вирус кхеччам баш сецца валара со. Сан накъостий берш дуьйхьна, хӀара къамел хӀума шен ду-кх и. Ас ба, аша муни хӀун лелий ба ас, эй? Аша муни хӀун лелий, АллахӀ Дела, АллахӀ Дела. Вай маца хилла АллахӀ Дела? Дела вара-кх вай даима дуьйхьна вуьйцуш верг. АллахӀ Дела боху. Шу ши Дела а вина Ӏаш ма ду, эй, бидӀа деш ду шу, эй. Ширк ду, мирк ду, суна хаьа ца а юмаш. Бохуш дуьйцуш сайн хаздаг ду кхин а дуьйцург. Шу Дела дӀаса а варе. Короче, курчак йолу Ӏаш йоккху. Цхьа нохча цхьа киса ду-кх. Жижиган нӀаьна ца байтам туьха тасара, ткъа туьхан нӀаьна бича хӀун дан деза олий. ХӀара туьхан цхьа нӀаьна бина вайна. ХӀара действительно онда вирус хилла. Со тӀехь кхуьуш хӀума дац хӀара. Дала нийсо йойла дуьйхьна. Сайн гергарчаьрций, сайн накъосташций, массаьрций, короче, дов даьккхина, церан мостагӀий бина ваьлла-кх со. ХӀара гӀурт бахьана долуш дац. Олуш цхьа а ду-кх, баккхийчара хьалха алара-кх, оха велча дӀа а вуллур ма вац олий. Дела дӀа ма воллуш аьлла-кх ас. Лаьттах ван баш сатуьйсуш вац шуна со, вага а вай сийна цӀе латий, дӀавага мегар ду шуна аьлла-кх ас. Сайн гергара мел болчаьрга. Абсолютно лаьттах ван сатуьйсуш вац-кх со аьлла. ХӀокхаьрца цхьа каш Ӏазапаш, цхьа хӀуманаш цхьа хьеха до кху, вай ма хала ду и каш Ӏазап, хӀун яхьа, цхьа йоккха стаг эре бара-кх. Делахь мегар ю те со сайн давление царна дуьйхьна, эца каш чохь аьлла, и Ӏазап ла. Цуьнан дена, чу абсолютно и Ӏазап, и ла, чу вай, мастош вац со. Цхьа Ӏазап оьшуш дац аьлла-кх ас. Цхьа Ӏазап оьшуш дац. Эс каш чу дуьйна, дӀавоьллинчу хьо денвичхьана, всё. Кхин хьуна цхьа Ӏазап оьшуш дац. Просто хьо чу хьалаваллур вац хьо, чу метте чу хьийру хьайн буксу ватта деш, хьайн ма Ӏаш туьйш. Кхин цхьа Ӏазап оьшуш ма дац. Цхьа шашлыкаш-машлыкаш оьшуш ма яц. Цундела суна лаьттахо ца лаьа аьлла-кх ас. Абур. Интеллигент. Вай. Абур, марша вогӀийла, ма чохь болчаьрга а маршалла ду. Дела маршалла, маршалла вахар хьо. Жима хири дац, хан. Дела вац. Вахар хьо, вахар хьо. Вай отец цу валар хьая хьуна. 20 бан доладелча дӀадолий алара цо. 40 бан доладелча тӀаккха хӀун дан деза аьлла-кх ас. Даже ас я лелла хир ву, цац меттигаш гина хир ю хьуна, тӀаккха иштта хӀума деза хир ду хьуна, хӀуманна тӀе а хилла хир ву хьуна. Ца ираш волу меттехьа, кхиниш лелахь, хьан накъостий лелчахь, гергара нах лелачахь, тӀаккха аренца далахь, цӀахь далахь, хьайн нохчалла хӀума лелош, я лелош волу таг хьайна гича, цхьа агӀо юьхьӀаьржа, я цхьа иштта хиллий хьан, нисделлий нохчийн хӀума лелош волу таг ву юьхьӀаьржа хӀуттуш, иштта нисдий хьуна, гиний хьуна иштта хӀума. Делла дӀа нисделла-кх, вахархо. Хьо ма-дарра алахь, бӀаьргех хи а даьлла, гӀортта мара а ваьлла, мара къевлина-кх ас и саннарг. И ду-кх вай дуьйцуш, дукха хазахетта дуй. Вешан хӀума лелош далахь, вайна юьхькӀам хилла, мичча дахчий хилла, мичча метте хьалха вешан нохчийн адамалла ю иза, иза тӀехь вай юьхьӀаьржа хӀиттина дац, иза вай дезар дац, новкъа да уьш дац, иза цхьана агӀо юьхьӀаьржа йолуш, тесбехк болуш, я гӀиллакх, цхьана таг ца догӀуш дац, вай я гӀиллакхаш лелар, я хатӀ делахь, шадолу хӀума хила ма дезара, адамаллица дац, йиша-вашица лело дезарг, генахца лело дезарг, шадерг хаа хууш, доза а дуьйш нах ду вай, цкъа юьхьӀаьржа хӀуьттуш а ца лелла вай, цхьана агӀо, юьхькӀам а хилла вайна, вешан нохчийн хӀума лелош далахь. Нехан хӀума тӀе а хӀиттина дац, и хьайвай бийцахь, гӀазкхи бийцахь, гӀазкхашка оьззехь, оьззехь а дац, и хьайн хӀуманна тӀехь хьо ца хилча юьхьӀаьржа а вайна гина ма дуй, хьайн хӀуманна тӀехь. Дела вазор ду. Иштта го суна и картина дац, и сих-сиха вай дуьйцуш волуш хила дезаш ду, кхин вешан нохчийн хӀуманна тӀехь вай юьхьӀаьржа хӀиттина меттиг бац, и цхьанна хьалха корта бахкахь вай йолуш а дац. Иштта Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай, вешан нохчалла, адамалла юьйцуш хир ду-кх вай. Дала мукъ лахь, вешан берашна, берийн берашна дӀа а дуьйцуш, и адамалла, хьара-дахар иштта хир ду-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала мукъ лахь. Делахь, вахархо, хьо чохь вистхуьлуш, ладоьгӀуш Ӏа хьуна со. Дала сий дойла, чӀогӀа хаза дуьйцу ахь, дика дуьйцу ахь. Дукха вахарх ца хаьа, дукха лелар тера де олуш цхьа кица ду-кх хьо, дукха лелла борз йолчух тера ду хьо. Цундела ахь дуьйцуш хазахета суна. Ахь даима олуш дуй, цхьа а вай юьхьӀаьржа ца хӀиттина, вай нохчаллий тӀехь олий. Къамел дац цу тӀехь. Дела вазлора ца хӀиттина. ГӀаьскашна Ӏаш ву со, хӀокхара соьга даима олуш дерг, шу санна хила дезаш дара дерриге олу-кх хӀокхара шаьш соьга. Ну, ем хьакхарчий ма яй уьш. Ну, всё равно дуьйхьна хаа ма хаьа гӀан. Олу нийсо, бакъо муха ю, адамалла муха ю. Вай хӀумаш деза хӀокхарна. И лело ца хаьа гӀана, ну, лелош берш бу гӀана, ну, къамел дац цу тӀехь, вайх цхьа тарбала гӀерташ, я тоже борз бохуш берш бу кхахь, кхетий, я тоже борз бохуш, цхьа осал хӀумаш доцуш берш бу гӀана, ну, бовлуш, къамел дац цу тӀехь. Уьш дика накъостий хуьлу хьуна, тешаме хуьлу хьуна уьш. ТӀаккха сан дог эца, нохчийн мотт буьйцуш хилар акхаро яц. ДогӀу цхьа хӀуьйцу ца хууш йолу дуьйхьна Ӏарбош тӀехь а хӀиттина лелаш йолу, церан хӀумаш хьалаьцна. Шайн дика мел дерг дӀатӀе догӀу гӀаьскашна тӀе вай хӀумаш деза хилча, хӀорш мича хьоьжуш бу те олий, тӀаккха дог деца сан, вахархо. Хьо и дийца волавелча, ва хьо Ӏарбой хила ма ца баьхна, хӀун аьлла ма ца баьхна. Ва хьо, хӀокхул бел санна и маж дӀа а хӀотта, дӀа а гӀийтина дуьйхьна. Иншалла, машалла бохуш хьо леш, хьайн нохчийн мотт бицбина леш ма ву хьо. Хьо уже дуьйхьна автоматически дуьйхьна Ӏарбо хуьлу. ву хьо аьлча дона новкъа догӀу. Вер вац со-м, мунехь дина, мунехь динарг. Ва тӀаккха аса и цхьа хӀума хьалаца, цхьа хӀума хӀун ду цигахь? Цхьаьллиго цхьа хӀума ма дац цу тӀехь лар тӀехь дона, хьаэца дона, я хьан дена, нана хьалха дийца дона, йиш йолуш ма дац, и цхьадолу аьлча, иштта дӀаса аьлча. Вай вега иштта дийца ма ца бахий, боху тӀаккха. Вай, валлахӀи, цунна хӀокхара хӀун юьйцу? Вай шайн нохчалла тӀехь совцийна шай. Кхин гена дола ца ешарх дона. До, кхин дӀа гӀертар дац, вара дайш тӀе гӀертар дац, шайн дайш, шайн ден дайш хӀун лела мо не хьовсийша. Абар, хьан деш юкъе, и маж яц, тахана лелош йолу мекха дӀа а деш дац. Уьш дӀа а яхий, мекхаш дӀахеца, эцу пусас алахь, и долуш эхь ца хеташ. Мекхаш обязательно ду. Мекх дӀа а доккхий, маж дира, бари цо. Йо, дона, нис наоборот ма нисделла яри. Нахе дачеш лема де боху, бац, бузург де, де бывает боху, ас там де, ас боху, да, еш боху, бац. Оле, маж дӀа, цара ма яшал, цара ма яша. Эца Москвано и мажаш дӀаяш, и мекхаш дита алахь, цара хӀун ду хьовсур волуш, хьажур волуш вара-кх со. Эца Москвано эллиг дийр долуш хьаш бу-кх уьш. ТӀаккха о чём дальше говорить? Суна цхьа хӀума хезна, оцу чохь аша шуна а хезна хир ду иза, вайн совет Ӏедал долчу хенахь, цхьа а нехан, цхьана юьртара вара иза, шега маж дӀаяккха аьлча, маж дӀа ца йоккхуш, 25 шо хан яц туьрма чу вахана бахара-кх. Вот и хета-кх суна къонах. И маж дӀаяшшахь волуш вара, и маж дӀа ца йоккхуш, 25 шо хан яц туьрма чу вахана бахара-кх накъост. ХӀорш мацах дона, бирдолгаш дона, ун деаш, дехке хуьлуш, дехкашка ун деаш, бирдолгаш хуьлуш, ум шу хӀорш. Лицемераш олу гӀайра, кхетий хьо? Шайн хьалаьцна долу хӀуманна тӀехь уьш до конца чекхболуш балахьара ма дацара, хала. Суна тхан юьртара нах бойсу-кх, шайн дайш, нанош леона, дӀаяьшнаш и машош, дӀаяьшнаш до чубохуш бара. Уже гӀортата, массо а ма хезаш, хьан Аргун гӀала, массо а, хьан чу хахка чубохуш хьана. ДӀаяьхнаш машош, дӀа ца йохуш болу. И гӀазкхи дона, тхан юьрта дона чу кхаччале, энглеш царна машош дӀаяьш, эца Европе дӀа а бахана, тахана Ӏаш бу-кх уьш. И метте Европехь. И машош энглеш царна дӀаяьш, бой дӀабахана. Абар, и шуьга тӀехь бохуш хенахь, хули дуьззий я, хӀара вуй, бас дуьззий я, маран хиш дац вай, уьш дуьзза жалкий я, и хиш, дуьзза ваккхийсина яц церий машош. И суна юха хьалахьийна, да, хьалахьийна. Ва хӀара ву. Герш дац, герш. Шайн лулахой беш дона, герш кхийсина дона, шайн лулахой подставить бинарш бойсу-кх суна. Кхетий хьо, бехк куьнахь доцуш вара шайн лулахой беш дона, герш кхийсина. Зачистка шаьш, и шайн лулахой подставить бина. ДӀабахана байина хӀинца а дона, цӀа бахказа нах бу-кх тхан юьртара. И цаьрга герга кхийсина герш бахьана долуш. Эццул дона, дуьйш товш даса борш боцуш мухаре бу. Нохчийн мотт буьйцуш болу, нохчий бу бохуш лелаш берш, нохчийн яцара уьш дона. Дегге дона, дегдеш дона, дог ма ета дона. Тахана я кхета гӀерташ яц экхар вай. Разница яц, нохчийчун муха хьалаьцна хӀума чекхвалар, ша аьлла долу хӀума жоп далар, жоьпехь хилар, жоп дехар, и хӀума чӀогӀа ду нохчий гуттар хилла, и жоп дехарий, жоп даларий бохуш долу. Иза хӀума юкъаметтиг латтийна ю вай, иза хӀуманна тӀехь. И хьалаьцна далахь, и бусулба дин. Суннатехь валахь дац. Вай хилла, борша волуш, вежарий волуш дац. ДӀа хӀума, цхьаммо дац хӀума ца боху цунна, гайта цунна, хазал гайта цунна, дикал гайта, Ай, хьалаьцна болу некъ дӀахьо, хила ма-беззара дӀахьо, и моттаргӀанаш ца лелош. И цхьа хӀума доцург ца деш, хьайн тӀелаьцна дӀахьо, и миска далахь дӀахьо, дӀахьош вацахь дац, тӀаккха и чач, больше дац, тӀаккха и вахьа ма кхосса и хӀума. Вайгахь тӀетовш хилла а дац, хьалаьцций, дӀадахьа дезаш ма ду и хӀума дац, гӀарчӀен. Кегош, кегош дац. АллахӀан тӀехьа лаьтташ, Мухьаммадан тӀехьа лаьтташ дац. Вай асан тӀехьа лаьтташ бер буй, дац, иштта бага а боьхкина дац. Вайн айхьа лелош гайтахьа, хьайн хазал гайтахьа цуьнан, цуьнан дикал гайтахьа, цуьнан къонахалла гайтахьа, вай хьалаьцна ма ду иза. Вай гӀарчӀале дӀахьо, ахь сан цигахь долу, хӀедилло далахь. Хьо адам хила дезаш ма ду, кӀант хила ма веза хьо, нохчи ма ву. Ара, да, действительно, хӀара хӀума суна ледара хета, суна товш ца хета хӀара хӀума, ара, хьо вай, хьуна тӀекхоьллина дац, аса Дала воцург дац. ТӀаккха и тӀехула тӀе вай Деле а воху, Далла аьлла бохуш дац. Цо аьлла ма дац, дийцина ма дац. Цхьа пайхамаршна бахкийтина, цхьа тептар ца даийтина, аса Далла, аса Далла бах бохуш, кхаьчна тӀе ца тоьхча, хӀума дан а дац, и вай Деле а вац, Ӏад вуьтуш дац, и моттаргӀанаш лелош. И шайн хьалаьцна дӀахьош хилча, цаьрга хӀун трен, гамонаш дуьйцур дара, дера дуьйцур дац, хӀо чохь цхьамме дац, дац, ну, цуьнан хазал, боршал, а хьайниг дац, хьан нохчал, вахьа цхьаьна дац иза, а цхьарбойн чӀогӀа ма ду бохуш, дац, церан вара да войш, дац, бо шайн вара де, те ца хаьа, дац, ца са вара де, хӀума вахьа цхьаьна дац, Ӏарбашийн хӀума хьалхадаьккхина лелаш хилча дац, суна хӀун таг хетар ву, тем более, хьалаьцна долу хӀума тӀехь хьо чекхволуш ца хилча, юьхькъам беш ца хилча, нахана а я нехан нахана а хьо вейш ца хилча дац, хьо хӀун, муьлха АллахӀо даийтина дуй, ша кхоьллина долу хӀумах хьо ца ваша. И копур кеста валахь, и муьжги валахь, хьо мила ву цуьнан корта баккха, ца баккха? Хьо кто ты такой? Дала кхоьллина дац и ша долу хӀума? Дуй ду. АллахӀа кхоьллина ду бахий аша? Бах. Вай тӀаккха противоречит хӀунда аша, тӀаккха шу Делан ма дац? Шу цхьа адамо яздина долу хӀуманна тӀекхуьуш ма ду, а нохчий бац иштта. Нохчий ша мел долу хӀуманна Дала кхоьллина ду ша лара бо. ТӀаккха хьал долуш долу дитти, хина, беца, мел долу хӀума ларам беш ду Далла хьалха. Ну, Далла бах бохуш, нохчий хӀума ша а ца дуьйцу. Далла хьалха юьхькъам хир бу, Далла хьалха товш ду вара, товш дац. ЮьхьӀаьржо ю вара, юьхьӀаьржо яц. Кхана Ӏуьйранна вайн гечдийр ду, гечдийр дац хӀокху хӀуманна. Далла бах бохуш хӀумаш лелийна дац вай баккхийчара, эхь, бехк, лаван хӀумаш дийца. Тахана шаьш хьалаьцна болу некъа тӀехь, цуьнан хазалла а, дикалла а гойтуш хилча, со-м вешан вара, со-м Делахь вешан. ГӀазкхий вуй, и муьжги вуй, иза, и боьхам копар кеста вуй, и цуьнгара боршал яьлча, борша адамал яьлча дац, и яьлла аьлла ма ву, вай дайша а ма аьлла, иза, иштта хила дезаш ма ду, и Дала кхоьллина адам ду, и адамал ялахь цуьнгахь, и хьенан тайпана валахь, и признать деш лелла нах ду вай, цуьнгара ледара яьллехь, и вашигара яьллехьа, и яьлла олуш хилла нах а ма ду вай. МоттаргӀанаш лелош, деш а ма дац вай, Делах теша ца хуьлу, моттаргӀанаш лелош лелла дац вай. Дан ма-дарра хӀума дийца а дуьйцуш, Ӏар дахар муха Ӏа деза а хууш, муха даха деза а хууш, сагӀа муха даккха деза а хууш, кертахь долу хӀуманна дора муха дан деза а хууш, Дала кхоьллина долу хӀуманна пусар муха дан деза а хууш, ларам муха бан беза а хууш. Ӏаш нах ду вай, тӀаккха вайна и со стороны долу хӀума хӀара цӀена ду аьлла хьагойтуш, и цуьнан хазал, дикал гойтуш хилча, вай хӀун тӀелоцур дацара? Дера лоцур дара. Вай дайша лоцур дара, церан дайша лоцур дара. Баркалла, со вели. Дела реза хилира хьуна, вахархо. ЦӀена бакъ ду-кх ахь дуьйцург, ша дерриге Дела вазора ду-кх. ХӀара ша дерриге хӀара, ас даима чохь массуьйтуза аьлла иза, хӀара дерриге дуьне, массо а къаьмнаш дуьнен чохь долу дуьйхьна цецдуьйлуш, инзаре цецдуьйлуш, даккхий деш, вай нохчаллех. Вот шу санна хила дезаш дара хӀара массо а ма бохуш Ӏаш болу. Вай хӀума дӀа а теттина, ткъа цхьа хӀун ю ца хууш, хӀумаш яц до цхьа юьйцуш, цхьа сказканаш, эцарна тӀе а гӀиттина, аша хӀун лелайо? Ора-кх ас, аша хӀун лелайо, хӀай? Вай, я шаьш вийцахь, я АллахӀ вийца, я шаьш вийцахь, Дела вийца. АллахӀ Дела бохуш дуьйна ма дийцийша, ора-кх ас. АллахӀ Дела, АллахӀ Дела. Мича хилла АллахӀ Дела, АллахӀ Дела? Аша хӀун юьйцу? Короче, цхьа курчак даьлла ду вай адам, действительно, дуьйна. Бехк бац дуьйна, пхьармаца малар, итонаш чухула, ва дуьйцуш долуш да, унитаз чухула, ва микроволновка чухула, холодильник чухула, массо а метто хьан чу ечу ма яра, ара гӀурт дуьйна. Ас ба, собар деш ба, ас хьуьжарш ю вай цӀахь еш. И тахана оцу чохь сих-сиха лоьхург со олу, 1526 дуьйна, маьждиг дина, хӀора дийнахь деш ма ду, кхин тӀедеш ду. Совет Ӏедал долчу хенахь учиться, учиться, ещё раз учиться бохуш дуьйна, великий Ленин завещал бохуш яра, как бы, политик. ХӀинца молитесь, молитесь и ещё раз молитесь, бараны. Аьлла, метте шен маьждиг чу гӀо, шен ламаш деш Ӏе баш ю. Олу-кх ас. Со маьждиг чу лаьрра вацара-кх ас, и цхьа ламаз дича, хотя бы цхьа доллар мукъане, доллар ца дуьйцу, сом мукъане, чуьра охьадогӀуш далахь, ой, и суннаташ, муннаташ, и дерриг и чуьра ара ца волуш, и чохь буьйсанаш йолуш ламаш дан хьийр ву-кх со, и соьмаш ваха а уьгуьйтуш. Шуна чуьра йогӀуш хӀума яц, эй. Шу пенсеш хӀиттина Ӏаш ду. Россино Ӏаялларг бен сом яц шу. Цхьа ма яц шу. Ша бекъе таксисташ хила гӀовши датташ дууш дуьйна, и мила ву и пассажир къуьйсуш дуьйна. Хьесуьйш лелаш ю шу. Нах муне хилийша шу, олу-кх ас, нах муне, я шаьш кхин шайн дом, хотя бы эца лула-кула, Ставрополе, Краснодаре метте дӀа а са гӀой, я даьхни лелош, кхин лелош, хьан жима развиваться дан муне гӀертийша, цуьраш санна дуьйна. Россиянаш ду бахьа аш? Хорошо, аре, дӀагӀойша, дӀагӀош, и территорияш хьалавеш гӀортчале дуьйна дӀасагӀойша, цӀахь я гӀовши датташ ца дууш дуьйна. Цуьра долу денал дац-кх дуьйна вай. Иццул дуьйна дог эцна-кх сан. Уьш ма бу, долу трасса дуьйна, массо а меттехула дуьйна. И шайн КамАЗ тӀе дӀабоьлхий. И КамАЗ йоьхча дуьйна, эц ремонт еш Ӏача, цхьа ши кипечка охьавелла, шашлык-машлык ора, юха вочана тӀе шифер тилла хуьлу хьуна цунна. Ткъа юха вочана уже хӀун аьлла, дагестанская кухня аьлла, хӀун аьлла, ресторан Ӏаш хуьлу-кх суьйло эццехь. Шайн вара да дуьйна цигахь ваьхна вара бохуш. Ткъа вайнаш бу-кх цӀахь датташ дууш Ӏаш дуьйна, чуьра ара а ца йолуш, я ара йолчу лела-лела а ца хууш дац, эхар вай. Ара болчу я лела ма ца, хьуна ма хаьа вахархой вай муха лелла, ара мех кхин дагахь сих-сиха чохь дийца а дуьйцу-кх иза. Дела вазлора и нохчий дуьйна, хӀума защищать дан гӀерташ, и нохчий защищать бан гӀерташ. Туьрма чу вахаза ваьлла-кх со. Туьрма чу вахаза, суна оьшуш хӀума доццушехь. БархӀ шо хан яц туьрма чу воьдуш вара со, аса тхан дас тӀаьхьа а веана, со кӀелхьара ца ваьккхинехьара. И нохчий тхан дега ала а элира хьуна. Ара, он очень смышлёный, хороший парень, аьлла. Ас дуьйцуш долуш дац, ас ваьлларг ду хьуна, ас повторять деш. Но он все беды своих земляков берёт на себя, аьлла. И нохчий кӀелхьара бан гӀерташ вара-кх со. Учебкехь дара хьуна иза. Аццунаш аша дуьйна. Я ара болчу лела а ца гӀагӀана, я цӀехь дуьйна, гӀовши дуьйна. Чу боьлхуш, тӀе боьлхуш, цхьа а гергара долуш бац, ваша и мажош даха, иншалла, машалла, хӀунда аьлча шаьш маьждиг чу бохчахьана, чу бан ара ма лихна, сразу и пассажираш къуьйсуш я, аша лела моне хӀун ю аьлла-кх ас. Эццул дуьйна, дуьйцуш долу сан бож доцчу а дойла. Аша лела моне хӀун ю? Хьан жима нах хилий дуьйна, дежа хӀорте дан дӀа. Шуна бесплатно хьуьжарш. Да, несчастный дуьйна, колледж, хӀун аьлла динчу гочана, хӀун аьлла динчул теттина ахча ду шуьгара доккхуш. Эцна хӀора дара шу баранаш бу аьлла-кх ас, шу баранаш дуй. Шу тен деш ду моьттуш, и маьждигаш дуьйна, и хьуьжарш дуьйна. Шу эхарой дуьйна, иштта шу эхарой хилийта. ХӀунда аьлча тахана догӀу Украина дӀахьийжош шу, Сирия хьийжош шу, массо а метте дӀахьийжош шу, шу баранаш дуьйна. Цхьа жима адамаш хила хьовсийша. Аша цхьана хӀуманна мага ца беш болу коммунисташ болчу хенахь лётчикаш бара вай, учёныйш бара вай, поэташ бара вай, писательш бара вай, ша бегги бара-кх вай. Тахана ма яц шу цхьа а ма, ша бегги таксисташ хила Ӏаш ду шу, цхьаберш до буьхьа а вагӀа, шуна тӀехь дечиг доккхуш Ӏаш бу. Натурально эхарой хила йина-кх цара оцу вай адамех. И новкъа ду-кх суна, например. Шуна а и дуй хаьа-кх суна. Ша нохчи волчунна и хир доьлла а хета-кх суна. Гоша, хьан дешал дала. Агван цара и спортсменаш бац, уьш хайповать беш, ша молодёжь цу Колизей чу гӀерташ, уьш цхьа физик, математик, олимпиада яьккха, цхьа хӀума динчун цхьа машен луш яц, хӀума луш яц. Уьш гладиаторш бу-кх шабеш. Къамел дац, дан марша вогӀу, 14,5% в сутки ву йо. Хьо вари? Делера марша вогӀу. И кхин схьа ма дара, и мажа хӀун ден дара, и меши, и кучамаш мукъ дац ца йохари. Дела, спортсменал яц, дара. Спортсменал велир йо? ХӀаъ, ваьлла ваша. Спортсменал яц эр дара ас. Селхан, ванах селхан дара те, томар дара те. Чохь хьагӀ белира уьш юха, заз чӀогӀа хаза элира, и мила вара, Таймиев вара иза, цо баьккхина толам туда-сюда, дӀа са дазалара, иза важа аьлла, хьагӀ делира кхо чохь. Нис элира и, заз элира, кхечара элира, нис элира. Вай нохчий хӀума хьала эн еш бараре, можно было гордиться аьлла. Вайн бойза, хьо жима хила там бу, ну, тхо советскийчарна эр ду иза, вай Ӏадлан Вараев ва Тарамов ва, вай спортсменаш тӀехь хилла болу. Уьш действительно за Чечено-Ингушетию дегӀана, вай Чечено-Ингушетию представлять деш, флот дегӀана, Япония, цунахь массо маьӀӀе бахара уьш дегӀана, дӀа а бахана, олимпийский чемпионаш болуш, действительно гордость нации эр ду-кх цунах, вай къоман кӀентий бара уьш. Цхьаберш хӀинца болуш бу, цхьаберш боцуш бу. Боцчарна Дала гечдойла, болчеран Дала хан йохйойла. Вот и действительно, уьш бара къонахой бара уьш, нохчий бара уьш, спортсменаш бара уьш, олимпийский чемпионаш бара уьш. ТӀехьа беш, шу ю цаьрга гезина, ма жвешина, цхьа еш дегӀана, цхьа Саудовский Аравия представлять деш, вуьш Дубай представлять деш, вуьш дегӀана, ятри, минятри. До цхьа Европера дегӀана, и цхьа байракх дегӀана, российский хьалай аьлча, я хьа ца эц. Вот и саннаг вот, и къонах хета-кх суна, например. ТӀаккха кхин цхьа ма эр ду. Эсамбаев, хьан хӀун ван юккъехь? Эсамбаев. Ва, ва, Аслан, Акинес, вот хьо муха даре, ца багара хьаийци ай. И ала яч вар со. Вот и Эсамбаев, ша мичча дон пачхьалкхе дӀаваханча, в первую очередь дон нохчий халхар дина, тӀаккха бе дон кхин важа халхарш деш вацар-кх иза. Сперва я дан отдам своему народу, нохчий халхар дина бе, кхин дон, тӀаккха, цул тӀаьхьа бе халхар деш вацар-кх иза. И ала яц хьо ю, и кхин сера дай. Вот иштта хила дезаш ду аьлла хета суна. Эр хӀу, эр хӀу. Ца хаьа суна, грамотно. Ца хетира со, ца хетира суна. И бу грамотный къамел хӀума долуш бара, цхьа поставленный речь, кхидерг цхьа. ХӀорш хӀара хӀинца болу спортсменаш санна Ӏовдал бацара-кх уьш. Дела дӀа бацара-кх. ХӀорш дуьйна цхьа, суна ца хаьа хӀокхеран кийрахь, я дог, я пах хӀокхеран, цхьа а ма хӀокхеран, уьш хӀун ю, ца хаьа суна тӀаккха. Дог дети экхарой олу-кх ас царна, экхарой. Эс экхарой бан ма яй шайн цхьа инстинкт хӀумаш. ХӀокхеран вообще цхьа а понятие, цхьа а ма яц те хӀокхеран олий, дог итт. Нохчийн мотт муна буьйцуш ма белира уьш. ТӀаккха баш дог итар ма дацара хӀокхеран. Валлахь, хаьа суна-м дуьйгӀнара. Вай мичахь хахкаделла доьлхуш ду те? Ас даима олуш дуй, дукха ойланаш ю ас, уже корта къежбелла, уже юха Ӏаржбала болабелла сан, дукха ойланаш шина. Суна хьахетарехь, ас хьалха, ас масийтта тусар аьлла чохь, и корабль духа доцхьана, кхечу планете тӀера, хӀокху вахьа яг тисина, хӀокху экхаршна юкъе нисделла иштта дона, бала хьоьгуш дуй те моьтту суна вай, короче, вай къам олий, и дагадогӀу суна. Кхин са, цхьа со тӀаьхьа хӀума дац, хӀо чохь дӀадоьдуш дерг дац, хӀокхунна. ХӀунда аьлча цхьаллиг вара цхьана къомаца, цхьаллиг вара цхьаьнца догӀуш къам дац вай, я гӀиллакхашций, я гӀуллакхашций, цхьанне агӀора дерриге къам догӀу вай хӀаллакдан гӀерташ, вай даа гӀерташ ду-кх. ТӀаккха суна хетарехь, мы не там, не в то время оказались, олу-кх гӀазкхаша. Иштта цхьа хӀума ду те, ца хаьа суна, со тӀаьхьа хӀуьйш хӀума дац хӀара. Вай даийта массо а агӀо вай беш а бу. Валлахь, декъаза къам хилла ма хаьара суна вай. ТӀаьхьо ю олу дуьйна, цхьа жоьжахатехь цхьа шашлык шир ю бах. Эй, да, моё положение. Ва, сан къанвели о жоьжахатехь кхуьйсуш. Валлахь, вели. Делахь, со цхьа сессе олуш ду иза, ша делахь, и са оьцу мулка мотт дац. Иза тӀехӀоьттина, ваш про ваш ала, хьоьцур мичахь дара аьлла, цхьа бӀаьрганегӀар тухур доцуш, дӀагӀур волуш ву-кх со. Сан да-нана дӀадаьллачхьана дуьйна хӀокху дуьненан синкъерам дӀабаьлла сан, суна тхан бабушкас олуш хазара, дуьйцуш хазара суна, тхан бабушкица кхиъ ву со дукха хьолахь. Сайн бабуш дукха езаш, постоянно цуьнца Ӏийна ву со. Дала воккхуш. Эцо дуьненан синкъерам дӀабаьлла хьанех олий, сан Ӏаьржа делахь, дуьненан синкъерам дӀабаьлла боху. Вайн ловзарга вахчахьана эца халгӀа а ваьлчахьана самукъа даьлла ма ду, ту тасар, ну, сан жима хилар тера иштта ойланаш яра-кх сан, оказывается, хӀинца хиъна со. ТӀаккха кхин цхьа а ма дай, вай, тезет даьлла, да велла я нана велла, аса-м да-нана а доьллина сразу дӀа. Иза цхьа кӀезиг юкъа ца луш, да-нана а доьллина аса дӀа. Цу эцу хенахь ца велла волу дуй? Да, аьлла, вала ца хета суна. Реза хилийла. Суна эцу хенахь дуьйна и синкъерам вот и бабушкины слова я тогда уже вспомнил. ХӀара гӀала бабас дийцаш дерг аьлла. ТӀаккха кхин цхьа а ма ду, Дала собар лойла, Дала ийманца собар лойла олу-кх, вай. Вот и деш маьӀна эцу дийнахь, бен ца хаьа и. Дала ийман, собар луш хилла. Къамел дац цу тӀехь. Хьан да велчий, нана велчий, хьан вала ца везарг велчий, сразу охьа а хӀоьттина, велла дӀаваьлла цхьа а гина вац суна. Ну, ваха везаш, кхин дӀа хан дӀатакхаеш, нисло-кх хӀара. Дала гӀертарг, суна хӀокху дуьненах самукъа долуш хӀума да а дац. Но бакъду, вай къам цхьа ирсе даха а лара суна, цхьа вовшийн ларам, барт болуш, цхьа вешалла долуш дац, аса дуьйна хила лара суна. Ну, и ца го суна и картина, тӀаккха суна дагана цхьа Ӏаткъам хуьлу суна. Там аренца цхьа шуна со стороны хорошо видно, нагахь цӀа нисвелла, и цӀахь и доцу и вешалла, иза гуш дог эца сан тӀаккха. ТӀаккха ю, со юкъа олу, хьо цӀа ца вогӀу олу соьга. Мича, мича олу аса, мича. Хьанна юккъе ван везаш ву со? Шуна юккъе а олу аса. Аса шайга хьовсийша олу аса, эй, доцӀа, йистах долийша, со стороны шайга цӀа хьовсийша, шаьш шайн хӀухламо хьовсийша олу аса. Аша-м тхо дуьйна аренца дерш дуьйна, эццахь гӀаьшкаш юкъахь дуьйна, эццахь шайн къаьркъанаш муьйлуш, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дуьйна, нохчийн мотт бицбина, Ӏаш ду ши шен аьтталлина олий, аша тхуна Ӏиттарш ма йо, Дела возалора дуьйна, нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх ма ца дицина оха. Оха дуьйна, вовшийн гӀиллакх-гӀуллакх ма леладо, шу дуьйна, тхо долчу Ӏадаьхкинчарна массо а больница йолу, хӀун яздинчу волу, массо а ден дакъа тӀе волу, шу декха а дой, шуна гӀуллакхе ма хьовсу тхо, валлахӀи, цӀа веача, чайн стакан ма ца ло аша суна. Аша чайн стакан ма ца ло суна. ХӀокху хьан даьхчи оха лело дезаш хуьлу шуна хьан хьошалгӀа. Тхо цӀа даьхчи оха лело дезаш хуьлу шуна хьошалгӀа. Олу-кх аса цаьрга. Шох хила моне хӀун олу олий? Бац суна, со инзаре цецваьлла. Ас хьалха бакъдерг аьлча. Хабарг может, они бехк ма биллахь, может, они инвалиды психические, шена дика динарг, дага ца во, ю даиман хьо декхаре хуьлуш санна хуьлу-кх, массарна гӀо деш хенахь. Хотя за всех не скажу, но многие так себя ведут, а ма аллара. Поэтому я подтверждаю твои Степан, хьо вуй, марша вогӀийла. Делера, маршалла хуьлда, вас, Степан, вас, социн шича ву. Ну, юххера вара хьо. Ма дац, мудари. Чохь вай тхан шиш, оре, аьлча шич аьлча, цхьа жиммал чохь ву аьлча, цхьа жиммал аьлча мегар дарий, вара со, ма дац. Юххера хилчахьана. Да, да, да. Не, не, со вац. Сох тера аз дина цхьа нах бу кху чу, ой, сох тера байрас. Сох, короче, Степанах тера аз дина лелаш нах бу, со вац Степан. Бон, аса заметить дина, сох тера аз дина лелаш берш бу чохь. Соьга олу, вана, я бур, хьо вара, чохь вистхилла, го чохь хилла, хьо вара, го чохь хилла, со цӀа хилла бу чохь. Хьо вара олий. Мацах дуьйна, Хийла гӀуллакх доцчух лелла со, циге ваха мегар ду-кх баьхчина дайна. Делахь хилла ма вац со хӀинца хьожур ма со цу чу ваха гӀуллакх аса. ХӀун ду те олий. Къа нис багӀа, так, собар, Степан олла дац ваьхьа. Ӏарби эр ду-кх ас ваьхьа, короче, Ерби аьлла ву йо. Ваша. Валлахь, я не знаю, как мне от Степана отмыться. Со Степан вац, со хьийза мукъар. Дагеана газ йоккхус къинтӀера, валлахь. Но, чё, я щас как ХӀо чохь бадигаш баш цецвар веждан, бусулба нах ца бе со чохь, кхетий, ас давно заметил, цхьа бусулба нах ца бе. Цхьа ситуация. ХӀетмиш тохучу. Ай, не селер. Омар, со ма вара бусалба саг, соьлла бусалба саг гӀо дуьнен чохь вуй те аьлла, Ӏуьйра ламаз аса мукъа доккхуш дац, аса даиман деш ду аса Ӏуьйра ламаз. Цхьаболу нах олуш хаза дац ахьа шайн одеял чохь. Нормально, йовхо латтош, Ӏаш болуш хен, диъ даьлча самаволий, сайн оьшург гӀуллакх дой, ю ламаз веси, уду дой, сайн Ӏуьйра ламаз ду аса, и цхьа ламаз ду сан, даиман уже вон миска йоцуш, наб ца йойтуш ду, Ӏуьйранна, как по швейцарским часам Адемар Пиге просыпаюсь, иштта Ӏуьйра ламаз ду аса. Нис ду. Ца вуьту со кхаьра. Нис ду, нис ду. Кхин диъ ламаз дуьйна ахь дан дезаш бохуш дац, Делан дуьхьа дац, суна Дала тӀедиллина цхьа а ламаз дац, ну, аса и деш ду, сайн ненан дуьхьа дуй, цо со Ӏамийна дела. Я Ӏуьйра ламаз, уггар хала ламаз дара, жима волуш, хьалагӀаттавеш, иштта. Нис ду, нис ду. Кто рано... А, ма дац. Цхьа а ма дац, вовши гӀинтӀе долу вай. Цхьа а ма дац, гӀазкхашна всё нормально. Нис ду. Дин дац, вай вовши, Дала мукъ лахь, нис баха ца ваша. Нис баха, кто рано встаёт, тому Бог подаёт, олуш, дӀакис ду хьо гӀе. Хьан Ӏуьйре хьалагӀоттий, короче, хьайн деле, короче, ду, хьайна. Муха дарий, напха ло а суна, ижо ло а суна, ло а суна, оле. Короче, хьан дегӀа дуьйху, нормально, хьан де дан дӀатоккха. Нис ду-кх. Обарг, ас дӀавуьжучу хенахь, сайн дегӀан цӀано йой. Со и, хӀинца цӀа чун шийла яц вайн. ХӀинца сайн и плед дӀакхуссучу хенахь дуй, ну, в основном я в кресле, а так, маьнги тӀе ваьлча дац, даиман Деле доӀа до ас. Веза воккхун Дела, къинхетам бе ахь, Ӏуьйренга вала. Маьрша-могуш дӀавижа а пурба ло ахь, Ӏуьйренга вала. Пурба ло ахь. Хьуна хастам беш ву со, веза воккхун Дела, ахь динчунна реза ву со. ТӀаккха ас уже сайн массо а шаберш перечислять бо. Сан накъостий, сан къамий, сан гергарий, ваший, йиший, шадолу и бераш перечислять до, не поимённо, а просто иштта обобщённо олу ас. И доӀа до ас, дӀавуьжучу хенахь, Ӏуьйренга ваьлча, самаваьлча, цунна хастам бо ас. Аса Делан. Всё. Нис ду, нис ду. Къамел дац вай. Тхан нанас Ӏамийна со жима бер долуш хенахь. И соьгахь дисна, соьгара дӀадаккха, хӀокху дуьнен чохь хӀинца кхоьллина цхьа Рустам Сухраб вац, Турпал вац. И ас лардийр ду. Кхидолу хӀумнаш дуй, соьга ма дийца. Цхьа хӀума дуьйцуш волу саг вуй, хӀун яздина, пхи ламаз дан дезаш ма ву, рузбане хӀунда ца вогӀу бохуш хенахь дац, со хӀунда ван везаш ву, аса ячейки чу, а? Кхана Ӏуьйранна со ячейки чу, со-м, ладно, со-м жима Ӏовдал велахь а, вукхо хилла ма вай со шерашка. Со тешаш верг сан Дала ву, суна дезарг сан къам ду. Сайн къам ца дезаш, суна кхин къам дезар дац. Кхетий хьо со ала хетарг? Ас вала гӀай хьуна. Ас вала, ас вала гӀай хьуна. И Дела реза хилийла аса Аллахьан, и 50 ламаз тӀера, короче, пхи ламаз тӀе вахьа. Иза суна хеза хьуна. Ю, хӀун яра иза? Байрактар а вара цхьана. Аль-Буракъ тӀехь, ю, ю, ю. Мила варий, малик муьлханиг дарий, иштта дӀа а гӀой, ала: «А, не, пайхамар ма вара соьнга баьхнарг». ДӀа а гӀой, иштта дукха хир ду, цигахь не 50, цигахь сов хилла, потом на 50, потом ещё. Даже и пхи ламаз деш кӀезиг дакъа бойту-кх суна таханлерчу дийнахь цхьаберш. Взять даже, к примеру, меня, Ас деш долу и Ӏуьйра ламаз дуй, уггар наб юй, мерза йолуш шайна хьалагӀоттуш. Тахана-м бӀаьсте ю, ну, лето на дворе. Как-то легко там немножко биочасы меняются. А Ӏай мел хала хуьлу, дагадаийтина шайна. Я Ӏуьйра ламазан. Хийлаза доькъуш дина-кх ас лично. Хийлаза доькъуш дина-кх ас. А, доькъуш, доькъуш. Дина, доькъуш. Доькъуш дан мегаш дац хьуна. Коьртаниг бу олура тхан нанас. Уггар коьртаниг Ӏуьйра ламаз ду, ши ракаӀат бен дац цигахь, ну, Ӏуьйра ламаз уггар коьртаниг ду. Со цхьа а Ӏилма долуш саг вац, бусалба, ну, именно в религии. Вообще профан полнейший. Любой хьааьлла хӀуманах тешна Ӏовдал ву со. Ну, тахана со тӀехъина со. И тхайн ненан дуьхьа. Ярби, Ярби. Ламазам, да, действительно, ламазам доькъуш дан мегаш дара, и пахмел яц, и пахмел шен хенна еш ю. Пахмел шен хенна еш. Конечно. Шен хенна ца еш, куьйгаш дегало, давление сов йолу. Допинг ца тоьхча, гӀуллакх со куьйгаш дегабеш, ламаз ца эцало нормально кхета йо. Да. А допинг ду, а успокойся, тӀаккха хьайна нормально уже куьйгаш дегочу саса, ламаз оьцу. Ши ког дуьллу, ши куьг дуьллу, йо. Куьг массо ма юьллу. Уяр, Бог любит троицу олуш, цхьа хӀума ду кху гӀазкхий. И кхо дичахьана нормально дара, хӀинца Ӏуьйранна а эцна, делкъана а эцна, дӀавижде буьйсанна да дичахьана. Нормально ду, кхо дичахьана. А ты вообще из анафемы нас, нас с тобой сейчас анафеме предадут. Ваьшим, буди дуайон. Окан ваьшим атак мейна. Меллеш выключить дал, да, чур удалить дал, чур меллеш чур ар ваккъуру. Кхетий? Ваьшин шун тӀа стоять дийр ду ваьшин. ХӀо площадка вообще чӀогӀа бусалба нах ма бай кху чохь берш. ХӀо чохь, хӀо чохь Ӏилман тӀазаш ду хӀо чохь берш. Кхетий, вай, массо. Да, да. Ис Ӏилмех чекх ду бойла, Ӏилман тӀазаш ду хӀо чохь берш. Дала дукха бохурш бацара йиш яцара. ХӀокхара законно, короче, дон вайн дин довзуьйту. Дела, кху чу хьан бохуш дац, обарг, ма-дарра дийцича ду, хӀинца забар ши, в общем, дика забар йий, Дела реза хуьлда, самукъадаьлла са. Вайга ладугӀучеран самукъадаьлла хета суна, оха шун йинарш забар шу шуна. Ма-дарра дийцича ду, хӀокху чу мел вогӀуш верг вуй, цхьа чӀогӀа деш ву ша, хӀунда аьлла Египтехь, хӀунда аьлла чекхъяьккхина ву ша, Сирехь деш ву ша. Баргах хи дел аш ву, хьо вуьйкъо забар еш. Бац вали де. Ибрахим, Дела дуьхьа къинтӀера вала. Пускай это будут слёзы радости и смеха. В общем, дина къамел ла ма ду. Не верь нам. Мы просто это поюморили. А сейчас я просто на самом деле хочу сказать, что, ну, действительно, хӀокху чу хьан вогӀий, каждый раз, когда я это слушаю, ша верг цхьа университет яьккхина хуьлу кхечу махкахь. Хьавеача, ну, исламский университет маю на увазі. Хьавеача, дӀадуьйцучу хенахь, шега Къуръан дуьйцучу хенахь, хӀинца хӀокху чохь, ну, деха телефон чохь ладугӀуш Ӏаш вара со. Эца халифо дӀагайтина, Ламаев царна къамел деш хенахь, он этот ролик показал вчера, сегодня. И кхо аят дарий цо аьлларг. ЛадогӀа. Вообще улле дуьтуш дацара-кх цара. Ну, хӀокху чу бохий, кхузара, хӀунда аьлла, безбожникаш буй, хӀара дуй, важа дуй бохуш, шай дӀа а боьлхий, шай площадкашкахь дуьйцу. Суна-м цхьа кху чохь цкъа а шайгара хӀуманаш дуьйцуш цхьа а вац. Здесь цитируют Коран. Если надо, тебе Библию тут процитируют. Цхьа хӀума дац шегара придумать дина. Цига дӀаяздинарг дӀадуьйцу, ну, читают то, что там написано. Иза ца лало, суна-м цхьа церан университеташкахь хӀун ду цигахь, что там творится в этом Египте. Асгард яри, хӀун яри, цхьа название университета я забыл. Асгард, Асгард, ну, короче, неважно. Мегар ду, жима самукъадаьккхи вовшийн, аса обаргас. КхидӀа ладугӀуш Ӏийр ду вай, Дала мукъалахь, Дала барт цхьаъ бойла вай нохчийн къоман. Яьрби ваьшшиъ бен йоцуш, цхьа а вац моьттуш ваьшшина дӀахеца, дӀавоьдуш вара, оказывается, чохь кхин пассажираш хилла автобус чохь. ВИП-вагон чохь ма вара вай шиъ. ВИП-вагон. Сан цхьа а вац. Цхьа а вац моьттуш ма вара чохь. Лоьхург цхьа дика дӀавижина хир ву, короче, аьлла дац сай. Бабарг, со хӀинца тӀаьхьатасавелла лела поездана, марша вогӀийла. Дела маршалла ду, Ки, марша вогӀийла. Кхаши. Со чохь дуьйцуш зазина чӀогӀа хаза делира и дуьйна до, цхьа дурдомехь. ХӀун, короче, армех цхьаъ бен ца хилла и кӀант. ТӀаккха и армина откасить ван гӀерташ. Военкоман тӀе а вахча, военкомо, я со чохь масийтаза дийцинчу машина хууш хир ду, ну, карадоккхур ду-кх аса. Военкоман тӀе а вахана, Дела цхьаъ бен вац армехь вай ца лаьара, масане хуьлу. Я танки кӀела вахана, цхьа несчастный случай хилла, и валан кхоьруш, короче, ца вай, хӀун бахьана дийр дара те аьлча. Цо тӀаккха посоветовать дина бара, дурдоме вайта веза, цхьана кӀирнах, чохь витина, юха цхьа и белые справки, иза а яьккхина иштта. И ду-кх, и вариант ю аьлла, дика ду аьлла. Реза хилла, палати чу кхоьссина хилла-кх и кӀант. ТӀаккха чохь шайна пенах корта бетташ, я кхиссуш лаьттах беттуш, я чохь Ӏер буьйна нах церан шайн цецвелла, углетехь, убар санна, короче, дуьйна, вега а веш Ӏаш хилла и кӀант. Цецвелла. Ткъа йо лаппал дагадеана бара иза кӀантана. А, собар де, суна тӀехь наблюдение еш хила там бу, цхьа жима движение яккхий аса аьлла. ХӀара тӀаккха, короче, дӀаволавелла, Ӏан, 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 къакъий, къакъ бохуш, типа, скорость йохуш. Машен хахкина воьдуш санна, короче, движение яьккхина кхо вон. Йо, дона, хӀара дика генаваьлла, дӀахахкина воьдуш ву. Мёртвая тишина хилла чохь. Вона хӀара хӀун ду аьлла, дӀа тӀехьаьжча. Хьона водитель автобусан в ряд охьа а хевшина тӀехьа, иштта кортеш лаьттош, техка а техкаш дон, пассажираш лаьтташ бу бара, дерриге палати чохь берш. Цундела олу ас и водитель автобус мила ву вай тахана олу ас и, цундела ма олу оцу чохь. Тхаьш нормально тхаьш дӀавоьдуш вара, оказывается, пассажираш хилла оцу чохь. Хаза дийцар дара иза. Омар, Средняя Азия, короче, 88-й год я, короче, цхьа пелхо валина арми, тха призыв вер вари. Макшарип яр цуьнан цӀе. Макшарип яр цуьнан, фамилия Тумгоев. 2 метр дегӀ дина. Его общий вес, чтоб ты понимал, это было где-то, ну, 110-120 килограмм. А он дуьне дукха, 18-летний такой бык. В общем, короче говоря, учебка чекхдовлий, всё время на гауптвахте он был. И хӀун яра гауптвахте хуьлуш йолу цхьа веччалгаш олу царех, хӀун олу, короче, я забыл, гӀазкхийн маттахь клопаш олу царех. В общем, цара веана дукха мерза волуш. Шен веш санна волуш, онда волуш. Цара веана. И, короче, иза гауптвахтера, эха шарахь и гӀалгӀай кӀант вац. Цу чуьра араваьлла ма вац. Ара волуш, и ара ваьккхича, короче, мы там старались его вытащить. Юха цхьа офицер хьан тӀе ма веанехь дац, я суна цӀа дицлур дац, я служил во второй роте, он в четвёртой. Я четвёртой роте вахана, короче, сайн гӀуллакхана. И, короче, хьан чу а веача, цхьа молодой лейтенант ву, Камышин яра, Волгоград яра. Оцуно Пистон олура оцуно, цхьа жима волуш. Так бохуш, мохь беш со, да, цхьа кино чохь хуьлуш болу, да, царский офицераш бац, когда с тобой подпоручик разговаривает. Вукхо хьала ца вац, да, как ловить, гӀортан тӀера хьала лаьцна, цхьаьна куьйга сай хьала иштта дац. Суна вон приход кхетта суна. Я начал его, дӀахеца, Макшарип, дӀахеца бохуш, хала балец, кара ваьккхира, и опять на гауптвахту. Месяцами с гауптвахтехь, йо, цигахь санна етташ, иштта, короче, йо, уже цуьнан цхьа а гӀуллакх ца хилла, цӀера Назранера вара мел суна, да, цигара, короче, да, тӀехьа а веана, да, девеши. Короче, тӀаьхьа баьхкина, забрали его, ему статью поставили, не помню какую, короче, неадекват ваьлла дац. Вообще забар еш вацара. Дика мерза яв ма йора. Даиман наб йора цу кӀант. Ну, он дора, действительно, считай, ну, не то, что 2 метра, а метр 90 с лишним вара, короче. И весил 120 килограмм, как минимум. Цхьана куьйга цо и лейтенант хьалаэцча хенахь, ас мелхал дӀахецитан хьаьлча, лакш за горло взял, короче. Боец саг бохуш, да, сена мегал мийр бет волавелча, хӀокхо цхьана куьйга, да, хьала ца вач, поднял, одной рукой поднял. Да, ладно, хир ву, Макшарип. Если вдруг кху чу цхьаъ волий, Тунговеваьрга, салам маршалла ду. Значит, Макшарипе хабар дӀатухур ду аша. Истори дика чӀогӀа бале ваьллера, боху, дийча советский армин. Со чекхваьлла шун бехк ма билла, самукъадаьллачуьнгара къамел деш ву шуна. А, бехк билла ма дац, а, ма дац. Къамел дац, а, арми гӀу а гӀира. Маца цхьамма дуьйхьна шен накъош арми йийца волавелча. Иштта дӀа делира ахча, аьлча, хьан Деле пайхамар дан ма дийцара, вай дисина цхьа шо ахча вайна. Яра, яа ву йолча, чӀогӀа яхьлой. Тхоьца вара, Ярби, тхоьца вара, ГӀунки вара иза, БоргӀане, вай Нохчийчуьра ГӀунки вара, онда кӀант вара иза. Дала гечдойла цунна, дуьйхьна вайна воцуш ву иза. ЧӀогӀа онда кӀант вара и. Оцу тхо разбораш дӀа а даханчарна, ахьа ма аллара, цо иштта цхьана хӀуьйца хьала а уьш дац, иштта дӀалесталуш, штабелями охьабахкара цо, иштта кучка а йой. Эцуно чӀогӀа дуьйхьна тхуна спасение гӀала, сон бакъдерг дукха вала, бага цӀе чекхвалара. ХӀу йолу, эцо, короче, действительно, короче, ду, хьаруьш ду, штабелями, короче, тӀекӀа-тӀекӀала беттара цо уьш. Ну, вайга хӀума аьлла ма, хьайна хаьа хьуна, армехь хилчарна массарна хаьа, салтий вайн цхьа а чот яцара. Салтий вай пистхила ца бахара, егги дуьйхьна вай проблема офицершций яра. То есть офицершна дуьхьал ваьлла яра. Эца офицершна дуьхьал ваьлла хӀаллаквуьйтуш вара со, и метта тесна тӀаьхьа веана, цо кӀелхьарваьккхира со. Валлай, вай къарам ца делира хьуна царна. Вай къарам ца делира хьуна царна. Дела вазлура ца делира. Юха дуьйхьна Дальний Востоке дӀагӀойтуш. Хьабаьхкинарш бац. Обар, цига хьабаьхкинарш буй. ХӀинца тхо, ну, когда 88-й год мы прибыли, да, ну, нохчий, гӀалгӀай. Бухахь болчара ша долу хӀума дина ма ду, цул хьалха хилчара ша долу хӀума дина ма ду. Къамел дац, къамел дац. Ярби, сам эр ду хьуна. Тхо кхаьчча частехь 15 шо ду бара, цхьаллиг ву, цхьа нохчи ву, ракетный войскашкахь служить дина ас. Аргунера, короче. А? Барнауле ма саро, Алтайский край, нет? Московская область, учебка вара, юха на Дальнем Востоке вохуьйтира со, как отличник советской армии. Это, короче, Аргунера бара цара нохчий. И цхьа нохчий бен хила вац, 15 шо хьалха хила бара нохчий. Цо так, сдаём вождение аьлча, и табуреткаш дац армейский. Иштта нисса Ӏункур деш ду, эца казарме чу гӀолу. БӀов бохуш, машинаш хоьхкуш бу бохуш, короче, вождение сдавать дуьйцуш. Эцу чу. Вала, эц Аргуна, эц цхьана нохчи чу, короче, дӀабутайтина. 15 шарахь кхин цхьа нохчи валлаш ца хилла цара части. Тхо хьадаьхкинчу хенахь, убаш санна, ду, кӀажа тӀехь, егге батарей. Тхуна тӀе вац хьан да ца вахьара. Тхо, короче, цхьа кӀира хан дӀаелира. Ну, со-м шолгӀачу дийнахь губа чу вахийтира. Нис дӀакхаьчча шолгӀачу дийнахь губа вахийтира со. Ас цхьа буц сов хан яьккхина губа, присяга а если. Короче, незаконно хилла-кх и цара лелош, суна хаа ма ца гӀара, дӀакхаьчча, суна хӀун гӀара, сержант ю, я суна бакъдерг цхьа жимма и ца, и погонаш-магонаш цунна, и орденаш-морденаш, и цхьа повязка цунна хилла, цунна цхьа генерал хӀума моттара, я кайса цхьа сержант, я старшина хилла хилла-кх. Дела за генерала принимал. Йо, йо, дена, смирно! Команда а делла, короче, движение яьккхина дона, кхин цхьаъ чу ваьлча, я, хӀинца хӀара мила ву те? ХӀара цхьа генералиссимус хир ву хӀара бохуш дац? Оказывается, тхан командир батарея.